Kan ram le miphun zati in lenrual hawi ṭha hna cu hawi dawt hna he ṭhentak in Tluangdang ah lileng in chungtling te nuam te dum caan hna an ngai ve. Ṭheo lai ka ti. Nupa hna ai hram thawng ka thei. Khua dei deng cang lai mu. Aa dawh ni ceu hngah bu in mitthli luan bu tein vairang cakuat ṭial hna chuan rawl dum ṭi caan an bau ai cang. Bawipa kan dirpi ko. Bawipa kan umpi ko. Bochan awk dang an um lo. Nang na duh bang si ko seh tiin thla kan cam. Bawipa kan dirpi ko. Bawipa kan umpi ko. Bochan awk dang an um lo. Nang na duh bang si ko seh. Tiin thlaza kan cam. Tamtin tun ṭhan caan tu um seh. Tiin sadu kan tha. Na ram ser caan a cu cang. Pasal na rian ṭha cung na lung ṭhum hrim hlah mu, a lang lo tlang in thla kan cam ve lai. Bawipa kan dirpi ko. Bawipa kan umpi ko. Bochan awk dang an um lo. Nang na duh bang si ko seh tiin thla kan cam. Bawipa kan dirpi ko. Bawipa kan umpi ko. Bochan awk dang an um lo. Nang na duh bang si ko seh. Tiin thlaza kan cam. Bawipa kan dirpi ko. Bawipa kan. Bochan awk dang an um lo, nang na duh bang si ko seh tiin thla kan cam. Bawipa kan dirpi ko. Bawipa kan umpi ko. Bochan awk dang an um lo, nang na duh bang si ko seh tiin thlaza kan cam. Kan i lawm taktak si. Australia in kan farnu a cui nih hla a kan sakpiakmi cu ṭha taktak. Hi hla hi a kan phuahpiaktu hi Canada i ummi kan pastor kha si ko lo ma, Sia Johnny Ṭial Awi kha. Hi hi kan hmet lio tein nihin ni tiang kan ram le kan miphun rianṭuannak hnga ding caah kan chung thlarau a kan hliphlautu zungzal Pathian hla a si. Kan i lawm tuk hringhran. Tuzan i Rungtlang Authawng zong ah ramchung ramleng in a rak kan telpitu, thazaang a rak kan petu kan hawile nan dihlak cungah kan i lawm tuk timi te kha hika hmun in don pah bu in lawmhnak bia van chim ka duh i tuzan hi kanmah Rungtlang Authawng nih kan i tinhmi cu nizan tihni te ah CBC USA USA ummi kan Chin miphun aiawh in Lai lei kan boruak kan sining ral kan zamnak hmun ah a hmun te i a kalmi Reverend Za Thawng Cin zong nih atu kan dothlennak kong le Lai lei kan Lai miphun hna kan dirhmun boruak kong he pehtlai in amah zong nih a van kan chimh te lai. Cun kumpi kum khat chung 2021 chungah rian kan ṭuannak hmun zong ah hin biatak tein thazaang a chuahmi local committee a cheukhat upa hna zong tuzan ah hin interview tuahnak te kan van ngei hna lai timi te kha hika hmun tein van chim ka duh i a cheukhat cu theih cia lawng te an si ko bu ah khan Pakhat le pakhat theihternak tawite kha kan van ngei ṭhan hna lai i zaangfahnak tein pakhat hnu pakhat theihternak van kan ngei u law lamhla deuh a simi Canada lei in khan kan min kan umnak cu khawh cun Laitlang kan khua hei ti bantuk tete kha kanmah lei mipi nih kan thei hna seh timi kan duhmi zat te kha theihternak kan van i tuah ta lai Canada lei kha zaangfahnak tein. Siseh, Jenny, i theihternak vun na vun ka tuahter ve ca ka lawm. Ka hin nan ka hmuh pah voi hnih thum hrawng cu ka rak ṭhu ve cang i nan ka hmuh pah ko lai nain theihternak vun tuah ve seh ka vun tuah ṭhan ko lai. Keimah ka min hi Za Biak Lian a si. Keimah ka khua hi Sakta sin ah Hakha ka chuak ka ṭhang. A luan ciami kum 12 13 ah khan Canada ka phan. 2007 ah Canada ka phan i nupi le fate nupi ka nei, fa pahnih ka nei. Atu lio te hi Canada Ottawa te capital city Canada capital city Ottawa khua ka sak lio si. Canada ah atu kanmah Hakha CDF sport team ah hin kan si khawh tawk te thawng thanhtu thawnglatu ah ka ṭuan lio a si ve timi te kha tawifelnak an cu vial cu lawmhnak tampi ka nei. Kan i lawm. Pa Biak kan i lawm taktak. Canada ummi kanmah Laimi lakah biatak tein a kan cawlcanghpitu, a kan hruaitu pakhat na simi cungah khan kan i lawm tuk timi kha van chim ka duh. Cun Chinmi nih Roka pakhat kan van i ngaih vemi Michigan ah hin a ummi si i amah Michigan ah hin kanmah Hakha peng minung tampi kan um lo natein rianṭuannak ah biatak tein a kan cawlcanghpitu kan nau kan hawi a simi kha Michigan lei in theihternak te kan van ngei ta lai i kan nau Ṭhi Lian nangmah kha van i theihter ta law zaangfahnak in. Ya, ka lawm. Kei ka min he Siang Ceu Lian ka si. Ka pa he Hranhring me peng si, ka nu hi Surkhua Senthang peng si. E Hakha ka chuak. E atu he zei ka ti lai Michigan Detroit ah ka um. E kannih hi kan tlawm ngaingai. E mah ah hin atu zei ka ti lai kanmah Hakha CDF sporting team ah hin atu ubiak le bang khan thawng latu la thawng haltu makha ka si. Hika atu Michigan ti le ma hin a kau pah i kei hi Detroit area hrawng lawng ka kal kho ve. A dang hi cu tam tuk ka kal kho ve lo. A dang Lansing lei siseh, a dang lei zong khi ka kal te la ka ti nain te tu tiang cu ka kal kho rih lo. E hmailei ahcun Kalay ummi kanmah Hakha Laihritlai pawl zong khi pehtlaih khawh nak ka zum te hna lai tiah kaa timhmi cu si ka lo. Siseh, kan i lawm. Kan nau Ṭhilian hi Michigan lawng si loin hmun dang ka dang ah hawikom tete tampi ngei i a bik in small business owner pawl hi biatak tein a kan contact piaktu, a kan cawlcanghpitu kan nau si i na cungah kan i lawm tuk. Cun atu ah theihternak te kha a tawinak tein vun tuah ṭhan ko usih law New York lei in lamhla lamhla deuh kal ko su. New York lei in atu i The Dragon Lake tiah lente aa celhmi kan unau Ṭial Cung Thang a pa kha zaangfahnak tein ku Ṭial ku pa nangmah kha theihternak te na van i tuah ve ding in kan van in sawm. Kha siseh, khua ka vun hmu deuh sual tu kha rian dang tete ka vun ṭuannak ah rak ngaithiam u ti kha Mr. Bik vun nawl kan duh hna. Ṭuantu hawi pawl dam tein na mithmai zong ka vun in hmuh hna kaa lawm ngaingai. Kei hi ka min hi Tawk Cem ka si, ka chuahkehnak Halkha khuathar ka si i atu kan khuasaknak hi Syracuse, New York ah kan um. Cu hlan ah ka chim bal lem lo, na vun chim ko ning kei hi fanu pathum le fapa pakhat ka ngei. I ka fale ka fale hi upa bik hi bachelor a kan dih piak i ka fanu pahnihnak hi master a kan dih piak. Pathumnak hi tu hi kum thumnak bachelor a kai lio si. I kan fapa tu cu nan theih bantukin MMA fighter a si. Atu zong hi a ra laimi caan tlawmpal ah game zong Singapore ah ngei than ding a si i cucun atu kan i ṭhithruainak ah hin zeihmanh kan tuah khawhmi um lo natein thazaang kanmah le kan si khawh tawk cio ten pe ding khan kan miphun le kan ram caah tiin mah le si khawh tawk ting ka vun i tel ve dah ka si timi te kha ṭuanṭi hawi le zohtu nan zapi te cungah keimah kong te vun i chim ka vun duhnak se tampi ka lawm. Eh, kan i lawm tuk. Uh, Ku Ṭial ku pa na van chim i na fale hna zong nu le pa sumh kan i tahnak hi kan fale hi uh, zei bantuk dirhmun dah an dir timi te zong hi sumh tahnak a ṭha ngai i kan nau le kan fale hna zong uh, cathiam cacawng dirhmun ah nan chiahmi hna cungah kan i lawm, kan i upat. Uh, mithmai zong khi nangmah na ummi thawng in kannih Hakha CDF rianṭuannak zongah kan tha tlung ngaingai. Kan pa le kan u le dirhmun in nihin ni tiang thinlung ruahnak thlacamnak in biatak tein a kan dirkamhtu na simi cung zongah kan i lawm timi te kha tawinak tein van chim ka duh. Cun atu cun atu chung hrawnghrang interview kan tuahnak ah hin mipi nih an se unsa ngaingai mi cu zeidah si ti si ahcun kan lakah hin biatak tein a kan cawlcanghpitu kan u Siang Pu Siang Kung a si. Amah hi Assam kong hin hal lengmang i Assam kong hin hal lengmang i tuzan ni cu Assam kong i din u seh kan ti si si ahcun mipi nih hin zel in phaisa a kan support nak zong hi tlawmpal le a zor deuh sual ti kan van phan caah khan U Siang hi atu hi Assam in a min thang tu chung hrawnghrang hi. Cucaah cun U Siang nangmah kha nangmah le nangmah theihternak na vun i tuah pah ah khan na sam naa zuahnak kong hi na chim bal bak lo. Zei ruang ah dah naa zuah duh timi te kha mu mah caah khan zei ruang dah na sam hi naa zuah rengreng timi te kha van kan chim pah tuah. Har kan zohtu tuzan lei ah Rungtlang au thawng kan zohmi hna unau hna farna nan zapi cungah ka lawm timi kha chim ka duh. Cheukhat nih cun ka theih pah cang ko lai te. Rungtlang au thawng ah host rak ṭuan lengmang mi kha ka si timi ti kha cun a ka thei rih lomi caah theihternak ka vun i tuahter ṭhan lai i keimah ka min cu ka min tling ka min zapi official name first name Siang, last name KUNG ka si timi te kha vun chim ka duh. US min in hruai tuah ning tein cun ka hawile zong khan an khua an khua ten vun chim ve caah khan ka chuahnak hi Ziphai si timi te kha chim ka duh. Cun zei ruang dah Hakha CDF team ah hin aa tel ve tiah cheukhat nih tampi biahalnak kha um ṭheo tawn. Hi CDF Hakha sport team official tein a dir hlan te ah hin Hakha kan nau le CDF a thli tein dir lio ti hin keimah pumpak ka rak zeikin te lai ka sia rak herh hna ka rak bawmh ve hna i an hnu ah hi bantukin zei kan te lai team kan zapi phone i team kan vun der te khan kan hawi le hika i sia thawng cin te tu hi hika i nan vun nan vun hmuh mi hna kan hawi le hna nih hin kan telpi ve ko tian ka tian ka som le loi ka tel ve mi si timi kha chim ka duh i ka khua cu zei phai si Hakha ummi zong ka si lo ke hi chuak mi zong ka si lo asinain Hakha le ka thiam mi si la Hakha nih Hakha in ka ruah lengmang ve Thantlang pawl le bang cu Hakha in ka ruah mi si hlan liu tein i Hakha cu kan khualipi si bantuk khan Laimi simi paohpaoh nih zei mi zei bantuk minung kan si zongah kan ṭan hau timi te kha keimah ka thinlung a ummi mah caah cun keimah zong ka thazaang dihlak an ka tel ve nak si timi te kha vun chim ka duh. Cun ka samsaunak kong he vun peh ko ning la he vun kan vun piah hna lai sam he tam ngai ngai. Sam ka sam he a sau bal mi zong ka si theng lo. Keimah hi zeimalo 2017 ah cancer in ka rak zaw. Cancer in ka rak zaw tikah khan ka sam he zeitin tala a rak tlawng dih pah hnik. Mah te ka ngai ka rak chia ngai ma kha ziam he ka lo ko tung lai ka ti minung hi kan i dawhnak bik cu kan sam kha kan duh le tawi nawn kan meh duh le sau nawn kan meh ti kan i dawhnak kha minung cu kan sam si ma kha Pathian sin ah thla ka rak cam mi Pathian dawhnak in ka dam ṭhan cancer khan ka dam ṭhan i sam ka nei ti lai lo lukawng pi na rak um ko lai ka rak ti mi ka sam rak sau tik aa lawm tuk i ma kha ka sam hi tin ka hei chia rih mi kha si hmailei cher cun me zong ka va mi ti ko hnga e tu tiang kha cu ma kha Pathian thluachuah pei si ko hei mei sam sau te hna zong hi ti bantuk kha ka thinlung a um ca khan ka sam hi ka rak i zuam mi si timi te kha ka vun chim ka duh e ka lawm ngaingai mah vial cun siseh law herh cun kan vun peh ṭhan te lai cu te. Usiang kan i lawm taktak. Pathian nih cancer zawtnak chung zong in damnak an pek i ahohmanh nih na cawl na cangh nak ning le atu i na cawl na cangh ning in hin cun cancer ah rak zaw balmi ah ti an i ruat hrimhrim lai lo. Atu na van chim lawng ah khan keimah zong fiang deuh ka van theihnak a si. Pathian nih damnak an pe ko seh. Kan i lawm tuk. Cun atu i ka meihsetter hnga dingmi hi kan theih zungzalmi si i nizan tihni te ah khan CBC USA program in kan Laimi hna ral an zamnak hmun ah le cun atu kan dothlennak kong he pehtlai in kan boruak sining grong ah a va vehtu si i Reverend Za Thawng Cin a si. Amah hi CBC USA i kan youth director zong si i a khualtlawnnak ah a re thei ngai. Cun a rak tlun khan zeilo nih tlangrai nih a van tlak i a re thei ngaingai na te khan mipi nih kan theih hnga dingmi atu dothlennak kong he pehtlai in kan Laimi boruak cun ralzam dirhmun i kan phaknak hmun zongah kan Mizo kan unau hna nih zeitindah a kan zohkhenh a kan dirkamh ti bantuk te kong zong kha fiangfai deuh in chim awk ṭhami vial kha van kan chim te lai i atu cu amah le amah a van i theihternak kha van si lai i Van chim ṭhan ve ko seh, zeiti rengreng in dah atu hi UN nu nih a zoh le ve ṭheo lai tiah ka ruat i zeitindah aa meihset timi te kha van zoh cio law zaangfahnak tein nangmah na van i meihset hlan zongah khan CDF Hakha dirkamhnak ding caah Pi Biak Ṭha Par Hakha Khuathar nih dollar 1000 a kan bawmh i kan i lawm tuk timi zong kha van chim ka duh. Tlang kan aumi a sullam bik cu zeidah a si ti si ahcun phaisa thazaang in bawmh a herhmi hna CDF Hakha ca tlang kan aumi a si caah khan thlachiat a ruatmi hna le zaanghlei a kan cawipiaktu kan hawikom hna nih nan dirkamhnak thawngin biatak tein hi CDF Hakha rianṭuannak hi nihin ni tiang kar a hlan si timi te zong kha lunglawmhnak va chim buin tlawmpal hika hmun in van langhter ka duh. Atu cu Sia Thawng nangmah caan ka van in pek. Kei he ka min he Za Thawng Cin ka si. Ka chuahnak khua cu Hakha peng Kankaw i ummi Zokhua khi ka si. Zokhua hi a lar lo ngai i cawnpiaknak zong ah hin Dr. Hre Kio khua tiah ka ti lengmang tawn i CDF tlangau ah hin cun Zingcung khua ti a lar deuh men lai. Kei hi Zokhua ka si i tu bantukin Hakha CDF sporting team sinah kaa tel khawh ve caah khan ka lawm tuk ti kha chim ka duh i i a zohtu vialte zong upatnak kan pek hna. Mah vial cu van si ko seh, kaa lawm tuk. Siseh, kan i lawm. Cuti sisi ahcun biahalnak ka van lan colh ko lai i zaangfahnak tein kan atu kan halmi hna kha Canada i kan unau si hna seh, cu khawh cun DC lei i ummi si hna seh, cun a dang i local committee upa pawl nih zong khan na van kan leh lai i Atu CDF Hakha dirkamhnak hnga ding caah hin zeitindah phaisa nan kawl, zeitindah phaisa kawl a si, rian a ṭuanmi minung pakhat nih dollar mah zat nan thawh lai ti bantuk maw si, cu pinah tah nan kawlnak dangdang ti hna kha um maw? Zaangfahnak tin Canada kha hi CDF Hakha rianṭuannak hnga ding ca hin zeitindah mipi nih zaanghlei na kan cawipiak timi te kha na van kan chim kho hnga maw? Siseh, caan na vun ka pek ṭhan i kaa lawm. Vawleipi theih in hi kan rianṭuannak kong hi chim zong a phu cun kan chim ṭheo lengmang bantukin khan atu lio cu kan si khawhnak lam cio paoh in heh tiah dothlennak ca ding hin kan ṭan cuahmah lio cio hna a si caah khan kan kan cawlcangh ning cio hi vun chim ahhin a dangdang an cawlcangh mi cio na a ṭhat deuh zong si le vun i zohchunh awk ah a ṭhat lo deuh zong si le zeintila hinak ṭha in vun tuahnak zong ding khan a ṭhahnem i a ṭha ti kha ka hmuh ve caah ka vun chim ve ko lai i ka hin kannih hi Canada lei hi kan rak theih dih cang bantukin North America ah khan hmunkhat te ah rianṭuanṭimi kan si. Canada tattat te khin kan dir lo asinatein a ram in kan hei um ve caah kanmah tu hi local pakhat bantuk ti khin kan hei um chih i cuticun Canada hi zei province pali panga province pali panga ah a ummi kan si. I Chinmi dihlak hi thong hnih le zanga fai hrawnghrang lawng khi kan si. Chinmi dihlak ah mu. Cucucu Indiana hrawnghrang Khrihfabu pakhat hrawnghrang zat lawng khi kan si. I cu lak zong hmanh ahcun Halkha peng khuasami hi Halkha peng hi kan tlawm ngai. Pinah kan chim voi hra Hakha peng si ko nain an hmet deuh lio in khi Kawlrawn lei deuh ah a ṭhang i anmah le area cu atu cu ṭan lak cio a va si tikah khati bantuk tete khan kanmah le kanmah le kan donghnak bik kan umnak tahchunhnak ah Hakha chuak kan si cia lo zong Hakha inntung bunhmi kha cu heh tiah Hakha ti lei in khan Hakha lei CDF bawmhnak ca ding kha bawmhnak zong an thawh i kanmah zong nih kan kholh hna ti bantuk kha va si bantuk in khan atu zong cu kannih Hakha kan tlawm te i kan i thawh dan cu kan i kholh kannih hi a tlawm bik rianṭuanmi nih pa rianṭuanmi nih 150 Canadian dollar 150 in thla fatin te i thawh siseh tiah kan ti i nu hi thlakhat ah rianṭuanmi hi 100 in thawh si ve seh ti kha kannih kan i kholh dan kha si. Ni ni caan tiang ahcun kan nau le kan u le ka ti lai cu pumpak cio an zein ti lai an zaang zaanghlei an cawinak cio thawng in khan an hi ni tiang ah hin cun heh tiah a ummi hnih khat hi cu kan i zaanghlei cawi tein heh tiah ṭan an la cuahmah ko. I Pathian dawtnak thawng in Canada mi kan tlawm te nain kan chim voi hra Hakha CDF ca hin kan si khawh tawk tein kan cawlcang i nikum hoi hna kha cu kan i ruah lo leng pi hin a tam chia hru khi si. A number tu kha cu kan va chim ti duh lem lai lo i atu kum zong hi ka hin heh tiah dothlennak a dih rih lo caah kan peh kel in kan peh ko lai timi tein khan zaanghlei kan cawinak kha si. Thla fatin te tun 150 le 100 ti khan kan thawh i kan ṭuan hna timi te kha sisehlaw mah he pe in vun chim ka duhmi cu kan nih tlang aumi zong hi ka vun tanh chih ko lai i hihi 150 te a thawhmi hi a thawh rih lomi kan um sual ah tiah thawng i thanh bantuk zong a si. I cu bantuk ṭhiamṭhiam atu online tete zong in kan vun hmuh bantuk khan a kan hlumi tete zong nan um i heh tiah ram le miphun aa thlennak caah a si ko caah kan ngaihchiah chawva zong kha hi bantuk online kan au caan tete le cun ka han zel tete zong khan sela kan local cio zong khan heh tiah can rak kan lakpi ve ko u teinak chung kan luh hlan tiang timi te zong kha vun pe nolh chap ka duh i keimah lawng hi a ṭuanmi ka si lo. Canada chungah hin upa pathum kan um. Mah lawng hmanh si lo khan khua kip cio khan ngun keng te hna zong khan um i caan caan khat ahcun kan zeiti lai kha pawl Canada dihlak i biatak deuh in thazaang a chuahmi zong kha kan vun chuahpi ve in bia zong kan i ruah ṭhan te hna lai timi te zong kha vun sau pah rua nain cu te ka vun tenh mi si ka lawm. Lalpipa kan i lawm taktak. Canada nih rianṭuanmi minung pakhat nih 150 nan thawhmi hi vawleicung kanmah CDF Hakha dirkamhtu committee vialte nih kan thawhmi nakin a tam deuh. I US ram hi an van chim lai i minung pakhat nih 100 thawh siseh ti bantuk kha si i nan phaisa thlen in van tuak a si si khan cun mi hi dollar 100 reng lo deuh vak a si i Nan cungah kan i lawm. Dothlennak kan rak tuah i zunthla hrawnghrang in a ramleng ummi nih dirkamh si hna seh ti a rak si le cang ah te khan a cawlcangmi group nan si i nan cungah kan i lawm tuk timi kha van chim ka duh. Michigan lei le cukhawh cun Eastern area lei zong kha kan cawlcangh ning ti kha zaangfahnak tein van kan chim ve law US kan cawlcangh ning kha. Usiang nangmah kan van in sawm lai. Cun Usiang nih a van cover khawh lomi small business owner pawl hna zong nih a kan dirkamhnak kong te kha kan nau Ṭhilian nih a van peh ve te lai. Usiang na aw na phih. Sima. Ngah cang. Hello, se chan chan ne avun ke jam lo ta se. Se keima kum nak hi ze kan tala DC area kan tala chute. Keima hi Maryland a kum na tin Virginia ummi kan um cun ke hmun hi hmun thuma kan um hna i DC khuapi kam ah ummi Laimi a hlei in zei kan ti lai Hakha an tam ngai kan ti lai cu te. Cun Khrihfabu kan chim ahcun LBC tiah kan ti Lai Baptist Church tiah kan timi hi umnak khua si kan umnak hi. An pastor hi Rollin Van Bik an ti. Zapi tam deuh nih cun an theih ko lai. Kan pa thei cia Van Bik fapa Khrihfabu cun ani hi senior si vun changtu hi pastor Cung Bawi Thawng kan ti. Kanmah upa si ve. Hi hi na Khrihfabu nih biatak te kan dirpi timi kha chim ka duh. Phaisa voi khat ah thong nga, voi hnihnak thong nga, voi thumnak tiang kha kan bawmh cun an member hna simi majority kan ti le cu Hakha member tampi an si. Mah hna nih cun punghman tin zei kan ti lai kan dirh kan hi ni tiang he kan dirkamh. Mah ca cun kanmah lei zong kan ṭhawng ngaingai. Zapi sinah khan cun number a lang lem lo na tein kan nau le duher kan zalhnak ah zei kan ti lai kan dirkamnak hin ṭhawng ngai in a dirpi mi state kan si timi te zong ka vun chim ka duh. I tuzan live ka vun chim pa hin kanmah area ummi hna pumpak a rak thomi vialte Maryland DC, Virginia ummi Hakha tefa hna zapi cung keimah pumpak aa lawm tuk timi zong kha vun tenh ta ka duh. A ruang cun anmah hna hlein retheih nan i khinh ruangah khan nihin ni tiang kan kal khawhmi si. Kum hlun 2021 tlamtling tein mualpho lo tein kan nau le kan zohkhenh khawh hna simi a si timi te zong kha vun tenh ta ka duh. Cun New Jersey zong hin an um, cun Pennsylvania zong an um. Kan pawngkam ummi vialte hna zong nih atu nai i hawipa vun chim kan naupa vun chim bantuk te khan zeitin te zapi nih tel siseh tiah kan ruah ca khan zakhat te kha kan ceihmi si. Asinain ni, ni tiang hin zakhat nak le tam deuh thomi lawng te an si timi te kha vun chim ka duh. Cheukhat kan mino hna kan nau le hna le bang cu thong hnih thong li thomi zong um hna i zeng kan te lai Hakha an rak um lio cio ahcun tluk in Hakha khua an dawtnak hi um hnga ma ka ti. Atu ah ka ruah ṭhan ah hin kan nau le tete mino tete cun kan nu le a simi hna zong nih phaisa an thawhmi ka hmuh ti ka khin ti. Ka thinlung ah rian ṭuan ngaingai. Hakha an um an um cio lio ah zeipi khen si lo. Hakha minung sawsawh te khen si ko, minung pakhat te khen si ko. Asinain hi bantuk ramleng an vun chuah tikah phaisa kawl a harnak cu nan theih cio mi si ramleng ummi nih cun chun tlak rian kan ṭuan susi le mi zong le dir buin chun tlak an lei warehouse a ṭuan mi zong nih mi kut tang te ah rian har ngai in ṭuan i mah i phaisa CDF Hakha ca kan vun ti tikah ahohmanh inn ah kan kal i kan khawl hna lo kan pumpak beng an rak run dih ka ruah tikhan dawtnak an ngei hrimhrim Hakha khualipi Laitlang khualipi simi hi dawtnak an rak nei hrimhrim timi ka hmuh tikah keimah pumpak aa lawm tuk i rak kan petu hna sin lawmhnak vun chim ka duh i zei kan ti lai hak tukum kum thar zong hin biatak tein dirpi rih ko sih timi te kha tlawmpal te zong kha vun chim chap ka duhmi si ka philh mi zong um len lai i ka hawile zong nih kan in vun ka bawmh pah ṭhan te lai. Ka lawm. Usiang kan i lawm. Kan naupa Thilian nih khan van peh ve lai. Usiang na chim pah mi he kan kan i khat ko i kei he zei ka te la keimah ka umnak ka te lai zete ka state kong he tlawmpal vun chim ka duh mi cu annih he sushi ṭuan deuh mi lawng te an si. Laimi hi inn 80 hrawng kan um i mah chung i kanmah Hakha Thantlang he cu oh Hakha ka ti lai cu te inn hra inn 15 luklak lawng he kan si. E kan i hlat cio thawngpang tu kha zei ka ti lai phone tu in kan i chawn hna i ti. E atu tiang ah hin minung pakhat nih zakhat kan ti ah hin zakhat nakin atu siang le chim bang in khan zakhat taktak i a thawhmi hi cu an tlawm. 200 deuh, 300 deuh hei ti bantuk. Macun kan hnu kum thonghnih 21 November thla hrawng ah khan cun Christmas lai zong phan cang lai tiah anmah small business nih anmah zei ka ti lai an dawr hoih in khan zohchun in khan thonghnih thawhmi an um, thongkhat thawhmi an um, zanga thawhmi an um. Macu lawng si loin a langhlat i zei ka ti lai local um lonak ti lai cu te mah bantuk ummi zong nih khan keimah si ah a kan pehtlai i sushi va ṭuan mi si ti kan nih anmah lawng va um mi si tangka kan kuat pah e small business mah lawng hlah sushi lawng si loin atu i Indiana i rawl dawr kanmah rawl dawr Hakha lei deuh i dawr rawl dawr hei ti ma cun grocery store hei ti bantuk a ngeimi zong nih khan anmah le si khawh tawk in khan thong hnih thong thum ti bantuk in khan tam ngai a kan hlut i atu ka chim bangin atu thong hnih le kum kum 20 le kum hnih zong ah hin zei do dothlennak ca dih rih lo caah rak kan bawm rih ko rak kan dir kamh rih ko u. Macun dollar tampi si lo zongah minung pakhat nih rianṭuan khomi nih khan cun thla fatin te zakhat te hi cu rak kan bawm rih ko u timi kha ka zun hin vun sawm ka vun duh chap na ka lawm. Kan i lawm, kan i lawm. Ka naupa Trillion nai te i nanmah state hrawnghrang i na hawile hna na contact mi small business owners pawl hna nih khan cun thongkhat thonghnih thongthum ti bantuk in biatak tein thazaang an van chuah i an pumpak min cun kan van chim ti lai lo natein an cungah kan i lawm taktak. Cun Canada ummi hi minung tlawmte taktak khi an si natein annih percentage in kan tuak ve a si si ahcun annih hi 90% luklak hi biatak tein active i cawlcang zungzal mi an si. Cun hiti va chim ko sila atu cu kum hlun kan van lonh i kum thar kan van luh lio a si ko caah khan keimah zong nih van langhter ka duhmi cu Usiang te Sia Cung Bawi Thawng te uknak Eastern Area Local Committee ah hin New York le cun New Jersey le cu khawh cun Maryland, DC area le Pennsylvania hrawnghrang, Virginia hrawnghrang ummi pawl hi biatak tein thazaang a chuahtu an si. Anmah hi biatak tein thazaang an chuah ruangah hin atu CDF Hakha rianṭuannak zongah hin kan ṭhawng deuh ngaingai. Cun van chim ko ahhin cun atu i kanmah US ram zongah Canada ram zongah local zong in kan zoh hna tikah Eastern area hi le cu khawh cun atu i Indiana hrawnghrang i a cawlcangmi hna hi biatak tein local committee ahcun a ṭhawng pawl an si hna. Cu khawh cun Laimi chahnak Dallas area hrawnghrang ummi zong hi biatak tein a cawlcang i a ṭhawngmi an si hna timi te kha van chim ka duh. Cun atu ah pakhat ka van sawm lai i hi CDF Hakha rianṭuannak ah hin Senthang peng ah hin khua 30 le khua thum hrawng um. Cun zeilo zong ah hin Zokhua peng zong ah hin khua 12 khua 14 hrawnghrang a um. Cu khawh cun Mi-e peng zong ah hin khua 30 hrawnghrang cu um lai tiah ruah a si. Mah caah cun Zokhua peng ah hin khua 14 khua 15 um. Mi-e peng ah hin khua 30 hrawnghrang um. Cu lawng cu si loin Hakha khualipi chung i khua a sami hi kanmah Hakha peng tlangmi lawng si loin hmun dang ka dang in inntung der in khua sami hi minung thong 30 in thong 40 karlak kan um. Asinain hi rianṭuannak kan zoh tikah hin kan lungduh in thazaang kan chuah rih lo ti hi cu fiang tein a lang. A felmi nih cun an fel i dothlennak kan van luh le cangka tein zun thla hrawnghrang biatak tein thazaang chuah in nihin ni tiang thazaang a chuahmi an um. Cucaah percentage in kan ruah ahcun 20% hmanh nih hin hi rianṭuannak hin biatak tein an an cawl lo tiah ruah a si. Mah kong he pehtlai hika hmun ah kan u, kan pa a simi Ku Ṭial Ku pa zong nih hi rianṭuannak ah zeitindah thazaang chuah usih law a ṭhat hnga, cun zei ruangah dah thazaang chuah a herh timi kha forhfialnak le sawmnak te zong kha Ku Ṭial Ku pa kha kan van sawm ve lai i Ku Ṭial Ku pa nang kan lak ah kan u bik kan pa bik pakhat na si caah khan forhfialnak le sawmnak ti bantuk tete hna pawl zong kha nangmah nih a herh na ti ning te khan na van kan chimpiak nak lai van sawm kan duh. Eh, siseh kha ka lawm ka lawm tuk. Sef voi ah forhfialnak ka vun chim hlan te ah khan tawi tein vun in nawl cia hna ka duhmi cu hi bantuk bia chim tikah hin duhfah hakkauh deuh i kan chim sualmi zong um kho men. Cucun kan chim hrelhmi zong a um kho men i kan palhnak zong um khawh caah khan a tlamtlin lonak vialte um sia cun tuanti hawi upa nan si zongah a rak kan zohtu kan miphun hawi vialte zong nih khan rak ka ngaithiam u ti kha Master bik ah nawl ta ka vun in duh hna. A master bik ah kaa lawmhnak te vun chim ta ka duh. I tunai te ka chim cang bantuk khan atu i ka ṭuan ti hawimi atu ah Halkha peng Halkha CDF Sporting a dirkamhmi thilo nung lo i a cawl i a cangmi thazaang ngaihchiah ruahnak a chuahmi hi kaan zoh hna tikah hin a tam deuh cu i fahsak loin Halkha kek nan um lo. Pa Siangona cu ti ahcun kei cu zephai ka si ti ko kha. Ma cun a dangdang tete zong kha kan chuahkehnak kha cu a dang tete nan um dih i cu lak ahcun nan khua nan ram ca nan ṭuan pinah Lairam kan khualipi a simi pei a si cu. Kanmah cio zong nih kan ṭuan lo ahcun zeitindah a si hnga tiin zaanghlei cawi in nan rak i telmi cio ka hmuh tikah hin kaa lawm taktak i Halkha ka miphun hawi zong an i lawm cio hrimhrim lai dah tiah zumhnak ka ngei. Cucun kaa lawmh rualrual in khattelei cun ka ning zong a zak ṭhiamṭhiam. Zeiruangah kan ti si siah cun Halkha tla tu cu Halkha kan si i Halkha khi tahchunhnak ah Halkha area chungah khin ram a ngeimi hi Halkha khuahlun le Halkha khuathar le Halkha cawbuk lawnglawng kan si. Cucu, cucu nih cun thing le ram vialte cu kan ram a si, kanmah ta a si tiah kan i ti dih ko na tein tunaite kan chairman pa nih na vun chim bantukin zakhat ah 20% hrawng hrawnghrang lawng cawlcanghnak a si timi na vun chim tik na vun chimmi ka theih tikah khan le keimah zong nih keimah si khawh tawk i ka hmuhmi chungah khattelei cun nan hmai zong kaan khap lo ngaingai hna timi te kha ka ningzahnak nan hmai kaan khah lonak hna te zong kha vun chim ka duhmi si. Cucun a liam ciami caan ah Halkha khuahlun lei zong ka thangṭhat ngaingai hna. Miphunpi sangpi an si deuhnak kha an vun langhter i kum thong hnih le kum 20 le kum khat chungah anmah le an sangte an fa an nau le hna an bawmh hna pinah Halkha cu khuahlun lawnglawng a si lo. Dawrthar Pidawta zong Halkha a si i Mi peng zong Halkha a si. Senthang peng zong Zokhua peng zong Halkha a si. Khuahlun caw Khuathar Cawbuk zong Halkha a si ti ruahnak ngei in ruahnak kau ngeipi in an chawva tampi an rak kan telpi mi hmuh tikah hin Halkha khuahlun kan nau kan fale rianṭuantu hna zong tampi upatnak ka pek hna i kaa lawm tuk ti kha vun chim ta ka vun duhmi si fawn. I kaa lawmhnak ka vun chim rualrual in ṭhiam ah kanmah Halkha khuathar lei zong ah tuan deuh na chim bantukin a um lo khan bantuk kan si i kan ning a zak ngai ṭhiamṭhiam. I hiti ka ti tikah Halkha khuathar ka ka ai awhmi si bak lo. Halkha CDF Sporting ah rungtlang tlangaunak ah kaa tel caah khan Hihi kaa telnak chung khan Halkha khuathar i kan cawlcanghnak kan thazaang a derthawmnak ka hmuh tikah khan nan hmai kaan khah hna lo bia tu kha ka vun chim duhnak a si i an ai kawh hna lo tinak te tu kha zapi zong nih ka thei te u timi te kha vun chim cia ka vun duhmi si. Tuan deuh ah ka chim cang bantukin Halkha khuathar cu cu hlan ahcun Halkha pawng te an kan ti i mithiam misang zong cu kan va um kho lo. Mi nih thlanglam deuhmi kan si na tein Pathian nih a tang um kha cungah hlawt an si lai a ti bantukin kum hra chungah Halkha khuathar cu Halkha khualipi bik ah a chuah. Halkha lai ah a chuah. Cucu Pathian thawng a si kan ti lai. Pakhatnak ah. Cun a pahnihnak ah cucu ti a vun si ri cun zeidah a chuak kan ti si siah cun kan ram kan thing timi kha a hung chuak ciammam i Halkha ram ngeitu cu tuan deuh ah khuahlun khuathar kan si kan ti bantukin cucu an vulei ngeihmi hna an ram hna nih cun a vun cercawi ciammam hna i mirum tampipi zong ah aa chuahmi an um chim tlak lo hawi sin ahcun kanmah cang cun a tampi hlan lio ah Kawpi makphak cin duhnak hmanh i rak rel lomi kha cawkawm sak duhnak hmanh i rak rel lomi vawlei khan hin ahcun a ting a tan men ah a chuah tikah pawcawmnak ca tiang zongah hmailei ṭhutdirnak ca tiang zongah khan aa ṭhathnempi-mi sang kan si. Sihmanhsehlaw nihin ni hi hi bantukin ralkap uknak ṭhalo nih uknak nawl a vun lak tik i Kannih Halkha khuathar a si ve mi nih Halkha fa bak aa ti ve mi nih kan thazaang chuah awk tluk i kan chuah lomi te hi cu khatlei cun ngaihchia ngaingai zong kan si i khatlei cun zaangfak zong kan si i nanmah zong nih Halkha peng unau cio zong rak kan ruat cio u ti te zong kha vun in nawl chih kan duh hna i asinain hmailei ah cun Halkha khuathar zong an lung a fim caan a um lai an mit a dei caan a um ve lai an hna nih khua theih caan a um ve lai i kum thong hnih le kum 21 i an chuahmi nak a let tam in an chuah ve hrimhrim ko lai timi te zong kha keimah pumpak zong in zumhnak ka ngei i hruaitu hna upa hna zong nih an kan hruaimi hna kha thazaang an vun kan pek lai nikum i kan chuahmi nak tam deuh in zaanghlei in kan cawipi ṭhan hrimhrim ko lai timi te zong kha ruahnak ka ngei. Cucun kanmah Halkha khuathar Khulhlun Cawbuk Dawrthar Pidawta inntung bunh cia hrimhrim zong nih kanmah motherland kan hei ti ko lai. Kan rak chuahkehnak khuate kan chuahkehnak lawng kha hlam loin Halkha CDF Sporting ah hin zaanghlei cawi khawh cio i zuam rih u law cucun a hlei in Halkha i inntung a bunhmi Khuahlun Khuathar Cawbuk Dawrthar Pidawta nih hin cun cu hlan nakin a let in cawlcangh khawh kha i zuam ko hna usih timi te zong kha vun in sawm chih hna le thazaang vun in pek chih hna ka duhmi si. Hihi ti in tangka kan thawh lo ahcun le kan bawmh hna lo ahcun an rawl a ṭam lai i an ti a hal lai i Kawl ralkap hi zeitin hmanh in kan tei kho hna lai lo, an doh kho hna lai lo. Nihin ah kannih cu kan va tlung lo, kan mit nih a hmu lo natein an kan chimhmi ahcun an za a long ngaingai. Zakhat ah 90 hi cu an za a long tiah kan theih. Cucu zei ruang ah dah si kan ti si si ahcun pumpak nan phaisa thawhmi cio nih an paw a khimter hna, hriamnam kan zalhpiakmi hna hnihkhat te nih an ral a ṭhatter hna i Kawl ralkap ṭihnak lungthin pakhat hmanh a ngeihter hna lo caah na kaltakmi hna, na nu, na pa, na u, na nau, na cingla, na rualchan, na thing, na ram, na vawlei kha nihin ni ah zalong tein a um khawhnak a si timi te zong kha philh cio hna hlah usih timi te zong kha vun in sawm ṭhan hna le vun in theihter ṭhan hna ka duhmi si. I cu caah cun nihin ah Halkha inn tung bunh Halkha peng nih hin dollar 100 cio hi tho kho usih law tha te kan thawh khawh ahcun thla khat ah dollar ting nga cu a chuak kho ding si. I cu caah cun thlakhat i ting nga kan thawhmi nih cun zalong taktak in kan kaltakmi kan khua kan ram kan miphun hna khi a ṭhut dirter khawh ko hna lai caah zaangfahnak tein cu hlan zongah nan thawh bantuk tein tukum kum thong hnih le kum 22 zongah zaanghlei rak cawi cio ṭhan rih u law dollar 100 cu a tlawm bik in thawhpiak rak kan zuam cio hrimhrim ko timi te kha vun nolh ṭhan ka duhmi si. I cu vial cu kaa lawmhnak le keimah pumpak hi ka ruahnak te ka vun chim khawhmi si law Danny vei ah kan chairman pa kanmah New York lei kha tawi te ka vun chim ta ve lai ṭhan ah. Se ṭha ṭha. Kannih New York i bu hnih khuali ah kan um i khua hnih le lawng hi a cawlcang khan a kan tla. Hi Albany le Rochester hi a cawlcang lo tuk an si. Hi a cawlcangmi khua hi Buffalo le kanmah Syracuse, New York hi kan si i mah ti khan rian a ṭuanmi paohpaoh kha kanmah Halkha tufa paohpaoh kha cu zakhat cio kan thawh i vai ah chim lai ka vun i ngaih ngai hna. Tuzan zong kha kan naule nih meeting an vun kan tuahpi i kanmah Syracuse khua te khan fan kawlnak tukum chung ah vi thum kan ngei lai kan ti i vi khatnak kha cu vai ah chim tlak lo tete khi a si nain a vui hnihnak kan tuah dingmi hi cu tlawmpal te a ngan pah i kanmah le kanmah cio zong kha i bawmhchanh a hauh ko lai caah khan lucky draw phun kan tuah lai i biana 50 kan zuar sia cu thonghra zong nan poh khawh thongnga zong nan poh khawh te lai i mah kha kha USA dang i state dang ummi kan unau pawl cio zong kha kanmah Laimi lawng zong si loin Karen hei ti kaya hei ti lai miphun dang pawl zong kan zorh hna lai i a caan a phak tikah cun ticket cawk zong kha nan rak kan bawmh cio te lai timi te kha vun in thanh cia kan duh hna. Kan nau kan fale an fel ngaingai. An ṭuanmi chungin tangka zakhat thawh lawng si loin ruahnak an vun chuah i Halkha CDF Sport team caah Halkha CDF caah khan tukum chungah vui thum bak phaisa kawl in bawmh an timh hna caah khan kan tha a tho ngaingai i hmailei kan riantuannak ding zong ah khan pumpak cio zong rak kan bawm ko u timi te kha New York lei kan cawlcanghnak Syracuse lei kan cawlcanghnak te kha tawi te ka vun in thanh duhmi hna a si. I Laihlum state dang hika dang i ummi vawleicung kan Lai miphun hawi vialte a rak kan zohmi hna lungdong lo te kaam lo in rak dir u. Hika lei in kan in tanpi zungzal hna. A si khawhnak chung in kan tang i hi ral cu kan tei hrimhrim lai. A hero pung aung ya mi. Ka lawm. Kan i lawm, kan i lawm. Ku ṭial ku pa forhfial lak siseh cukhawh cun thazaang peknak tete hna pawl zong kha na van chim i kan i lawm ngaingai. Zeiti si khom zongah hi dothlennak ah hin kannih Laimi cu a khua le a ram le a peng le a tlang le cukhun a sang le a veng ti bantuk tete in khan bawmh hau chan hau lawng te kan si. Sihmanhsehlaw cu lakah Zokhua peng zong in siseh, Senthang peng zong in siseh, cun Hakha khuachung khuasa mi kan unau hna zong si hna seh, cun mi e lei zong si hna seh, anmah le si khawh tawk tein thazaang nan chuahmi thawngin nihin ni tiang kar kan hlan khawhmi hi si. Atu hi kan thok laklawh cang caah lam tanṭim zongah khan ngol awk kan ṭha lo. Mah caah cun tukum zongah biatak tein thazaang chuah rih hna usih. A lamkip in thazaang kan chuah lawnglawng ah hin atu dothlennak ah hin hmual ngei in kan bawmh khawh hna lai timi te kha van chim ka duh i kan thok cang laklawhmi thil kha a dongh tiang te thazaang pek khawh i zuam hna usih. Nan thinlung, nan ruahnak, nan chawva pinah thlacamnak zong in kan bawm u. Cun hika hmun ah Committee lei in van chim ka duhmi te kha tawite van chim te ka van langhter ka duhmi cu a khua in seh, a peng le a tlang in seh hi kan committee chungah hin rikhiah kan ngei lo. Nan sinah tel ve ka duh, bawmh ve kan duh hna, thazaang chuah ve ka duh tiah a ruatmi nan um a si si ahcun zalong tein zei peng zei tlang nan si zongah khan contact khawh kan si. Hi rianṭuannak ah hin kan i herh hna timi te zong kha van chim ka duh. Atu i hruaitu upa a ṭuanmi hna zong hi zei kan ti lai kanmah lungtho tein le cun ṭuan a herh ko tiah a ruat i pum aa pemi tampi um a si. Cucaah cun atu i North America chung i ummi hrimhrim hna cu nan sinah thazaang chuah ve ka duh ko, kan bawmh duh ve hna ti bantukin pumpek a duhmi um an si ahcun zeitik caan poah ah innka kan on zungzal timi te zong kha van chim ka duh. Atu cu a biapi ngaimi thil pakhat te caan kan van pek lai i Reverend Za Thawng Cin kan van sawm lai i nizan tihni ah kan ram dothlennak kong he pehtlai in kan ram a buai caah ralzam dirhmun in India ram i a phanmi hna kan miphun hawi hna zong kha CBCUSA min tein an va veh hna i cun an va vehmi hna kong he pehtlai zong in kan miphun hna an boruak si hna seh. Cun kan theihnak ah nihin ni tiang Mizoram i ummi Mizo kan unau hna zong nih biatak tein a kan dirkamh ti thawng kan theih tikah hin kan i lawm tuk hringhran. Cun an va kal tik zongah khan atu i cozah lei rianṭuantu, biaknak lei rianṭuantu, zatlang i rianṭuantu hna zong nih khan a kan dirkamhnak kong hei ti bantuk tete hna zong kha kan hna nih kan theih fiang tein kan thei kho lo. Cu bantuk tete hna zong cu a kan share-nak a tlunnak kong he pehtlai in a kan share lai. Cun a voi hnihnak ah amah hrim zong hi dothlennak kong he pehtlai in biatak tein thinlung ruahnak a ngei vemi a si caah atu Kawlrampi huap in dothlennak le Laimi kan boruak te zong kha a van kan chimh lai i a pakhatnak bik ah naite Mizoram an tlun i kan Laimi hna nih harnak an ton i an tlun an kalnak kong he pehtlai in sharing te kha van kan ngeih ve nak caan si lai i Sia Thawng nangmah caan ka vun pek. Sehlaw biachimnak caan ṭha nan ka pek ve caah ka um tuk ti kha hmasabik ah van chim ka duh. Kei zong kha um, CBCUSA nih India Mizoram sinah khan lunglawmhnak biachim ding kha BD biachahnak an tuah i cu, cu ahcun GS le Vice President le nubu director le kei kha youth director ka si ve ruang tu ah khan CBC USA min in khan ka va tlun ve mi kha si. CBC USA cung zongah pumpang ka lawm ngaingai. E, kha i kal kan kal hnawh chanmi cu Mizoram i tutan harnak kan ton tikah Mizo pawl nih an kan dirkamh mi kha a ngan ngaingai ti kha fiang tein CDM lio in rian kan ṭuannak in khan CBCUSA nih hin fiang tein hngalh a si caah khan lunglawmhnak biachim ah khan va kal kha a si. E, kei hna cu ka voikhatnak India ka phaknak si kaw, lungfim set lo in khin ka rak kir. I kan va kal ah hin anmah Mizoram i Chief Minister an timi CM kan va ton. Kan pale nih bia tampi an ruah. Delhi ah kan ton i amah kha a bia tho ngaingai i ka ruahnak nakin khan Laimi kong kha a thei. Laimi kan ti tikah Chin si ka maw Chin miphun kan kong kha a theih lawng si loin Kawlram i tlangcungmi pawl le kan duhmi federal state kong zong kha kanmah nak a rak ruat deuh. Cun Kawlram ralkap zong kha kanmah nak in a theih deuh. I cu kong vialte cu a kan chimh i zeitluk in dah Kawlram ṭhanchonak ding caah hin amah pumpak zong in tlangcungmi vialte Kawl holh in cun maw Lai holh in chim ko ning law a rak funtom hna nak kong kha tampi a kan ruah i ka khuaruahhar. Cun nakin ka van a van khua ka ruahtermi cu hi Kawlram ralkap nih hin fawi tein nawlngeihnak hi an thlah duh te lai lo. Cun mipi zong nih an duh ve lai lo i an ral dohnak hi sau te lai. Cu tikah kan Lai miphun hawi hna he Chin State chung ummi hna he harnak an tong te lai. Raldohnak hriamhar lei in siseh, cun ralzaam lei in siseh, eidin lei in siseh, sii-ai lei in siseh, i dornak in siseh, zohkhenh an hau te lai i zeitindah kan bawmh hna lai timi kha ṭha tein cozah dirhmun in a rak tuaktan dih lawng si loin India cozah hrimhrim kha cu kong cu fakpi in kum khat chung a rak nam cangnak khi fiang tein a kan chimh i cucu keimah pumpak in cun aw kanmah nih kan rak ruah khawhmi nak thuk deuh in pei a rak kan ruah hi ti kha pumpak cu a ka ruahter ngaingai i a cung zong ah hin pumpak in hin ka va lawm ngai i zeitluk in dah Mizoram i hruaitu bik nih kan miphun nih kan harnak hi a ruah lawng si loin a rak tuah ṭuan cang ti kha ka va hmuh tikah khan upatnak zong ka pek i lawmh zong ka lawm. Cun Aizawl ah hin a kan bawmmi phu hi an tam tuk e, an tam tuk ti tikah anmah Mizo lei ummi nih cun nan theih deuh lai e. Anmah ah hin rian a ṭuan ngaimi an community a bochan bikmi cu YMA te hna le MZP te hna hi an si. Cun Mizo Kohhran hruaitu committee ti khi an um i Mizoram Khrihfa vialte aiawh i an i funtomnak phu upa khi an um. Cun Mizoram i nu vialte organization khi um i cu hna cu nihin ni tiang te i a kan dirkamhtu kha an si. I mah hna vialte kha kan va ton hna tikah fiang tein an mit au ah a langmi le an hmur an ka zong an kan timi cu kannih hi kanmah kan duh ruangah aa pehtlaimi kan si lo, thisen bak in unau kan si caah nan harnak cu kan harnak si ve ti kha fiang tein an kan chimh i India kan um lio zongah khan Lawngtlai hoi hna an kan timi kha tawite khi Facebook zong ka rak ṭial bal le cu an kan timi cu Laimi cu kan har rawl kan ei sila an ei ve lai, kan ihnak ah an it ve lai i kan har sila an har ve lai, anmah lawng zeihmanh an tuar lai lo ti kha kan aupi an ti. Cuticun an miphun ning piin phu an ngeihmi paohpaoh nih hin an kan dirkamhnak kha fiang tein kan va hmuh. I US ka um lio tein khan meeting kan tuah ṭi lengmang ka hei theih ko nain khan ka va phak tikah zeitluk in dah kan ca an re rak theih taktak ti zong kha ka va theih ṭhan ve. E mah an kan chimhmi lakah hin voikhat hoi hna cu khati rambuai a thokka kha COVID lio a si caah khan India kha lockdown an tuah i khuami kha khuakhat le khuakhat kha i tlawn ngah lo. Mah lio ah khan MZP pawl kha kanmah ram kanmah ralzaam pawl kanmah Lairam a rak zaammi pawl le ruahsur ruahsur ah khan khua kan vong lut lai kan ti cu zan le si. Cu tikah khua midang khua kan va lut lai mi bawmh ah kan va kal lai kan ti cu khuami nih khan luhnak nawl an rak kan pe lo an ti. Kha luhnak nawl an kan pek lo i COVID lockdown si ruangah khan anmah Mizo le Mizo kha luhnak an rak pe hna lo i Aizawl aa thawhmi pawl kha Motorka chungah ruahsur lakah zan khuadei bak rawl loin nihnih chung kan um an ti. Meeting kan tuah lio ah khan nan lung ṭha lai lo te kan in chim hna lo an kan ti. I cu i a hei langmi cu kanmah ruangah khan ti lo le rawl loin mino tampi hi Mizoram ummi mino tampi hi an rak kan bawmh, an rak kan dirkamh ti kha fiang tein kan hmuh khawh. E kan CNF nih khan drone team an ser i khakha kanmah zong kha lunglawmhnak bia tal kan chim lai te drone team i a kan bawmtu pa te kha kan va ton i cucu mino te si ve kum 20 le kum 20 fai te khi si. E hei kan bawm seh ti kan duh tuk nak ah khan CBCUSA Vice President pa he khan kum khat hrawng kan bawm law thlakhat dollar 2000 hrawng kan in pek lai tiah kan ti. E thlakhat dollar 2000 cu tam ngai ve India ca cun mu mah kha kha si. A duh bak lo, tangka pek ka hau bak lo. Hi nan ral hi hi ral nan tonmi hi nanmah ral lawng si lo, kan unau nan si caah nan tonmi hi kan kan nin tuarpi bak hna i si kho seh cu ka mipum bak in rak rat te nanmah Hakha hrawng ah rat te drone he keimah nih control le thlah piak hi kan duh hna nain ka nu he lawng ummi kan si caah hin ka mipum in kaa thawh kho lo ka thiammi paohpaoh tu hi ka thawh ve lai a kan ti. Cu mino te zong nih khan kha bantuk thinlung a ngeih khi kan hmuh tikah khin khua khi a ka ruahter ngai. Cun hika lei i kan pale pawl nih Mizo kan unau cheukhat pawl US lei hna khan hlasak ding hna khan an hei sawm tawn hna mi nih khan kan va phak tikah khan kei hoi hna cu ka lau ngai. Anmah Mizoram mi minthang vialte hlasak thiam tampi nih khan kan hotel ah an kan len, an kan zohkhenh, an kan thlah, an kan don, kan bek tiang hi an cawi i vanlawng krong kan phak zong ah anmah hin kan bek an cawi, anmah tu hmaan an thlakpi hna. I cucun kanmah Lairam ca hin zarh fatin te hi Laimi mihar ralzaam bawmhnak he an hlasak thiamnak kha an chuah. Kan va kal lio zong ah hin kan va kal lio zong ah hin hlasak thiam pawl nih khan online fund an rak kawl lio kha si. I an mit au ka zoh tikah Mizoram ka phak i ka hmuhmi cu khi harnak a tongmi kan bawmh hna ti sawsawh men hmanh khi si lo khin miphun pakhat unau taktak kan si timi thisen in aa tlaimi kan si ti kha an i nunpi bak i atu tiang te an sining dihlak in an kan bawmh khi hmuh khawh si. Kei ka hi ruahmi cu Mizoram hna hi atu kanmah bantuk hi va tong hna sehlaw kannih Hakha hna nih hin atu an kan dirkamh tluk hin kan dirkamh hna hnga maw ti khi keimah le keimah zong hi bia kaa hal le atu an kan zohkhenh tluk an kan kan zohkhenh kho hna hnga lo dah ti zong ka ruah. A ruang cu kan nih Laimi hi community rianṭuannak kan der ngaingai. Tahchunhnak ah Hakha ah khin Hakha Mino Fellowship hna kan rak thawk, HYF kan rak ti, tlawmpal ah CYO kan ti. Zei phun phu tete khi kan thawk len ve sek nain khan atu tiang te khi kan ram zong nih a ngeih ve caah khin miphun huap i a cual khomi kan kan politic tiang zong a control khomi mino movement le cawlcanghnak community khi society khi pakhat hmanh kan ngei lo. Mah caah cun kan nih hna khi Mizo hna khi harnak tong hna sehlaw kan i Laimi nih hin atu an kan serh tluk le an kan cawlcanghpi tluk khin cun kan cawlcanghpi kho hna hnga lo dah ti zong khi keimah le keimah khi kan dirhmun khi a hei ka zohter ngaingai i cucu ka hei phaknak hmun in khan ka va hmuhmi an kan kilven dan kha a si. Cun Lawngtlai lei cun an theih bang thi sakhat ti hmanh ahcun Laitlai taktak khi an si, Lai holh bak a hmangmi kha an si. Lawngtlai kha cu an hruaitu LEKBK an timi Khrihfabu ah hin bu tampi an um i kanmah Lai holh hmangmi an si. Cu pa pawl cu kan ton hna lawng hmanh si lo khin anmah nih an kan zohkhenh rawl hna an kan dangh rawl dum ṭinak hna an kan tuahpiak i an hmai khah lei khi si lo i annih tu hi ram luat democracy ram an si caah khan cozah zung kha an rak ngei ve i kha an cozah uktu bawi cu an upat taktak ve mi khi si. I anmah zong nih cun tonnak caan kha a kan pek i nazi pakhat pahnih lengmang hi amah zong nih cun bia a kan ruah i thazaang ngaingai khi an si. A kan bawm bikmi hi cu Lawngtlai le Saiha le district lei tawinang kan chim si ahcun kanmah Lairam he border te nih khan kan bawmh. Ruah inn tete han kan sak piak. A ngaingai cun ruah inn tete sak khi a ruah inn bak an kan sak piak ti khi a fawi te nain anmah khuai ruah inn sak timi khi a fawi te lo. Tlang rian bak khi an i thawh an khua ning bak khin an pok i kan i ramdang ummi hoi hna nih cun ruah inn te an rak sak piak hna ti van ti sual zong khi a fawi te nain a satu lei kam in dir ahcun khi ramri hrawnghrang khuate i rua khomh i ralzaam pawl ca ruah inn sak timi khi a fawi tein an sa lo. An khua ning pi hin tlangrian an i thawh. Mizo holh in pakhat nu nih khan thlacam thiammi nu nih khan thla a kan campiak am cu a ka timi cu kei cu tangka in thawh awk ka nei lo i hi kan unau hna harnak ton hi cu ka ti inn le lo sak tal ka mipum in i thawh ning ka ti tu he harnak nan ton ka ten tu tiang te kan khua inn sak paoh ah kaa thawh ti voikhat hmat ka absent bal rih lo ti. Cucaah cun an kan siaherh dan khi a ngan taktak khi si. ti le rawl zong in an kan bawmh, cun ṭhutdirnak zong an kan bawmh, si le ai lei zong khan an kan bawmh lawng si loin ral kan tei hnanak ding hrim harnak chung kan luatnak hnga ding hrimhrim hi thla an kan campiak i Mizoram nih hin tutan kan harnak chungah hin i unau dirhmun taktak thisa khat dirhmun taktak in khan an kan dirkamh ko ti he ka hmuh tikah khan keimah zong khi ka khuaruahhar ngaingai e. E van chim awk ah a ṭha lomi a tanglei rianṭuannak pawl le cun kan herhhai vialte tlunkalnak ding tiang zong khi a ngaingai cun tutiang te tlamtling khan ah kan nau le pawl khi an an kan ralkap pawl khi an tlamtlin lo bu ah tlamtling deuh in an cawlcangh khawh zong khi ngaingai ahcun Mizoram le Mizo mipi nih khin thli tein tanglam in an kan dirkamh ca khin tutiang te khi kan thaw kan dawp i si ko. Cun kan cheukhat kan ralkap pawl hma a pumi, a ke tan haumi, a kut tan haumi, a mit cawmi pawl zong tampi kan um ve cang i kha vialte kha hnangam tein hin Aizawl ah hin an um kho. Cun i Delhi te hna lanh a haumi cu Aizawl tiang nih hin ID te hna tiang kha an kan chuahpiak i an cozah ningpi hrimhrim in hin an kan dirkamh caah hin atu Laimi hi tu bantukin kan cawlcangh khawh hi a si. Hihi kan miphun ningpi hrimhrim in Mizo Mizo kan unau hna cungah hin lunglawmhnak bia kan chim lawng hmanh si loin caan saupi a kan bawm khotu an sinak hnga ding zong hi thla kan campiak dingmi a biapi ngaingai. Kan hnulei zong kan GS kha Vaurawng nih bia an ruah i cu ahcun a chim cang ko lai dah tiah ka ruah a bia kha tling ka ngai manh lo e kha khan Mizo i CM pa anmah Mizo ram bawipa nih a kan timi cu India cozah zong hi kum khat chung a kan bawm bak lo e fak pin kan kan nam e tu hi cu shelter ti i ṭhutdirnak le eidin le sii-ai hi cu India cozah tiang zong nih hin tanglam in si zong zei lam paoh in na kan bawmh lai kan ti kan bawmh ko hna lai tiah kan ti ti tiang kha hei kan ti kha kha cu anmah rianṭuannak cu kanmah cu kan va theih khawhmi si lo e. Kan ha kha thla kan campiak i kan tlamtlin si ahcun ramri i ummi kan unau harnak tongmi vialte caah hin kanmah nih rethei te kan bawmh hna pin ah hin India lei zong in hin bawmhnak tiang khi halpiak kho dirhmun halpiak peng dirhmun tiang khi an ṭanmi khi kan hmuh tikah khi hal bak ruah ah khin Central cozah timi Delhi ah khin thlakhat te hna an caam. Kum khat te hna hi kan um ko an ti, thlaruk te hna kan um ko an ti kha Central cozah nam ruah ah khan kanmah ruang khin catlo bak kan Mizo khi an ram ning pi le an cozah ning pi khan an cawlcang ko ti kha ka va hmuhmi chungin khan van share ve ka van hrawmh ve kan duh hna i cucu kan a sau tuk lai caah khan kan khualtlawnnak Mizo pawl le an kan dawtnak kong cungin khan ka van hmuh khawhmi cu siseh law mah vial cu si phot rih seh law ka lawm. Sia Thawng kan van i lawm taktak si. A hmun le hma tiah a phanmi hna nih khata bantuk na van kan share mi kha atu dothlennak rian kan ṭuannak lawngah si loin hmailei kan i pehtlaihnak zongah tampi a kan bawmhchanh lai. I a bik in MZP si hna seh, YLA te hna si hna seh, cun atu na van chim ning ah zatlang bu vialte hna pinah biaknak lei kan pale pawl hna le ramrian ṭuantu upa dihlak hna nih state level bak in a kan dirkamh ti thawng na van chim tikah khan kan i lawm taktak cu lawng cu si loin anmah i celebrity pawl minthang hlasak thiam muidawh hei ti bantuk vialte hna zong nih khan anmah khi kan aw aan taktak cu an si ve tiah kan ruah. Anmah zong nih a kan dirkamh ti bantuk te kan van theih tikah khan kan i lawm. Cu lawng cu si loin amah amah te deuh timi si loin khuate lei tiang i kan nu le kan pa tiang hmeinu hmeipa tiang nih atu i kan harsatnak cun atu i kan tuarmi vialte hna cungah a kan theihpiak i thlacamnak lawng hmanh si loin chaw le va ngeih le chiah tha le zaang bakin a kan dirkamhmi thawng kan theih tikah kan rak i lawm tuk. Kan theihnak ah atu i kan MP ke Prime Minister a simi zong nih khan Chief Minister a simi hna zong nih khan Central zeilo ah government ah kanmah bawmh dirkamhnak ding kong he pehtlai zong in biatak tein a cawl a cang timi kong kha kan thei i cu kong he pehtlai cun nangmah zong nih kan Chief Minister nih Central Government ah khan zeitindah kanmah dirkamhnak kong he pehtlai in bia a chim a kan dirkamh ning si timi te kha mipi nih theih awk a ṭhami um a si ahcun tunai khan tlawmpal te cun na van tanh rua tiah ka ruat i shelter kong he pehtlai in cu hlan ah khan kan theihnak ahcun ralzam a simi Kawlram lei in a zammi hna pawl kha onh lo ding in le cu khawh cun sizung te hna pawl zong i piah kho lo ding ti bantuk te hna pawl kha thawngpang kan rak theih. Sihmanhsehlaw Mizoram i Chief Minister te hna pawl nih biatak tein a kan dirkamhnak ruangah khan zeitindah central government ah khan bia an ruah hna i zeitluk in dah a kan dawt ti bantuk tete bia an i ruahnak kong tete hna pawl i Chief Minister nih bia an ruahnak hna kong ti kha tlawmpal na van kan chim kho ṭhan hnga maw zaangfahnak in? Siseh ka lawm. Voi lo he anmah an bia an kan ruahmi hi chim hi a ṭha maw ṭha lo ti kha keimah nih cun ka thei lo ee. E, kan nih Lai Lai media he cu a hei hmet ngai ko caah hin a va ka chim khawh tawk ka hei chim ko ning law fiang tein amah nih a kan timi cu in, Central cozah India cozah pi hi nih hin ralzaam an hong sual lai the a phan tuk caah khan vei lo ralkap cozah nih uknak an van lak sining khan Mizoram le Lairam ri vialte ah khin anmah Assam ralkap kha an chiah colh hna ti. An chiah colh hna i lut kho lo ding bak kha an kham colh ko ti. An kham colh tikah khan ralkap nih an khai kham ah khan cun luh khawh lo ding khi si ko a ruang cu an kham khawh tuk ve. An kham khawh tuk ve caah khan lut kho lo ding kha kha si i khan le cangka in khan action kan lak colh mi cu Central cozah nih a duh lo zongah Mizoram nih kan dirkamh hna hau ti kha kan aupi i tanglam in ralkap pawl an um lonak lei in khan lam kan on i khati khan kan nau tampi kha a tawinak cun Mizoram i an luh khawhnak kha si ti kha a kan chimmi a um. Cun ti rihmi cu India cozah he kan chimh lengmang tikah a hnu ahcun a hna aa cheh tuk caah khan i A hna aa cheh tuk caah khan atu a donghnak ka timi cu India cozah hi Kawlram co, Taluk cozah na tluk bak lo. India nih cun Taluk nih Kawlram hmunhma a lak lai ti a phan bikmi si. Tahchunhnak ah kan hnulei Tatmataw nih ah khan India ralbawipa kha Min Aung Hlaing sin ah kal. Khakha bia an hal tikah hi Kawlram cozah hi recognize na tuah ca maw si, na cohlan ca maw si tiah an hal. Mah tikah CNF kan pa le nih an kan chimhmi cu hi ka cohlan caah a si lo. Taluk cozah umnak hmun paoh cun ka um hau, mah ca cun ka kalmi si tiin ti. Mah caah khan annih khi atu atu Kawlram India cozah a dohmi tapung pawl kha ramtang ummi pawl kha kanmah Lairam chung an um tikah khin a tawinak cun India nih khin Kawlram cozah he i komh i mikhi India a dohmi ralkap pawl hloh khi an agreement si te kan pale nih an kan chim. Maka an hnatlaknak si. Makha caah khan in ralkap cozah he va buai kha a duh lo deuh a tawinak in cun mah te kha an hna aa cheh peng i CNF kan unau pawl hna ke kan ralkap hna ke an rak tlak ka te ah hin cun a rak dirkamh ngai hna nain zeimaw hnu ah khan cun a ṭhawl bak an ṭhawl hna i thongthlak hna i a thah zong thah hna i kanmah sanghlun te hna khan an von theih ko lai mah kha anmah Assam ralkap bak nih an thahmi si. Kha bantukin khan CNF kan pa le khi tampi an rak thah hna i kha bantukin khan atu tiang te zong khi makha lungput a ngeih caah khan Zoramthanga nih a timi cu hi Taluk hin na tluh lonak cu na hawi Taluk cu Kawlram he hin hmunkhat te ralkap he hin an i dawt bu in tlangcung hriamtlai pawl he ṭha tein hriamnam a bawmh pah hna i an pahnih tein an lung a tlunh hna. Atu hi ralkap cozah nih hin a uk cawk te lai lo, mipi cozah a chuak te lai i mah a chuah tik zong ah cun Taluk cozah cungah hin mipi hin na lawm te ko lai. Nang India cu ralkap lawng pakhat in na kom i hi tluk democracy ram ngan na si. Democracy caah a doh cuahmah mi mipi ca zeihmanh na tuah lomi hi cu political lei khan ramkhel rian ah khan na ruahnak a niam tuk caah si ti tiang he ṭhutdan cabuai cung bak ah hin kan i sawh chih ti. Mah zong nih khan tampi khua a ruahter hna ti amah chimnak ah cun mu. Cucaah cun annih tu khi cu ram pakhat phunghram kha remh khawh a ngah lo caah khan official cun zeitik hmanh ah kan bawm lai lo nain tanglam in cun a bawmh zong kan bawmh khawh ko mah tiang hi cu biatak tein kan nam e ti kha anmah kan tonmi hna lak i minung pathum an si upa kha mu anmah Mizoram upa pathum nih hin an khuaruah ning cu an van i thleng ngaingai i hihi kanmah zong kan i lawm ngai ti tiang kha a kan chimhmi kha hei chim chin awk ah cun ṭha rua te ka ruah i anmah kha central cozah he hin a si khawh chungin ramkhel anmah foreign nak ah kan hmuh khawh. Mah vial cu zapi caah cun theih ṭha si ko rua tiah ka ruah i ka van i lawm tuk. Yani chim chap ding hoi na request ding ma? Oh, kan van i lawm, kan van i ruah rih lai mah kong kha. I atu kan boruak kan dirhmun ah hin tunai kan van chim cang bantukin zatlang bu vialte hna le cu khawh cun biaknak lei le cun Mizoram cozah pi nih atu bantuk i kan har bik lio caan kan herh bik lio caan ah hiti bantukin a kan dirkamh mi hi cu kan Chin miphunpi zong nih a kan dawtnak he philh loin an cungah dawtnak leiba kan ngei timi hi mipi nih kan thinlung chungah caam kho seh law cu thil ṭha taktak a si hnga timi te zong kha ka van ruah i cun CBC USA kan pa le nan cung zongah kan nu le nan cung zongah kan i lawm taktak timi kha van chim ka duh. Miphunpi rian kan ṭuannak ah macu kan tuahpiak u, khakha kan tuahpiak u ti lengmang kha si loin atu ah na kan tuahpiakmi le na kan dawtnak cungah nan cung bak ah kan i lawm ti i nan kalmi te zong kha nihin ni caan ah kan pa le nan khuakhannak a ṭha tuk. Pathian tu nih lam an hruai hna i dam tein na rak kan phak ṭhan ca zong ah khan kan i lawm timi te kha van chim chih ka duh. Cun atu i kan van in hal hnga dingmi pawl cu zeilo si lai. Kan ralkap pawl umnak tiang zong kha va phan ti kha kan theih i Halkha tiang kha cun nan va phan kho lo bu ah kan nau le cawlcanghnak tete le an ṭhuttonak tete hna zong khan nan va hmuh hna i cun nan theihmi nan mit nih hmuhmi pinah an cawlcanghnak tete nan theihmi tete zong kha um i cu kong he pehtlai in anmah an cawlcangh ning le an sining lawng kha si loin atu dothlennak kan ram huap in dothlennak kong he pehtlai in atu lai lei kan nau le kan u le pawl an cawlcanghnak boruak te zong hi atu dothlennak hin zeitluk in dah a biapi, zei dirhmun dah an dir, cun pehzulh in mipi nih zeitluk in dah dirkamh an herh tinak kong ti bantuk tete hna pawl zong kha rak rak kan share law cun ei le din te hna an chambau tuk maw, fenh le ei kong te hna an chambau tuk maw, cun thil le ri hriam le nam te hna bantuk hin zei zei khi dah an lawh, cucu kan chanbaunak kong cu tah zeitindah ramchung ramleng ummi mipi nih hin thazaang chuah usulaw ṭha deuh in dirkamh hna usulaw ṭha hnga ti bantuk te na van ruahmi tete zong kha nangmah nih feedback bantukin van kan chimpiak chih law atu lio i Lai lei kan nau le an boruak bak kha zeidah an lawh timi te cu kong ah cun kan van chim i chimnak nawl cu na ngeih ahcun na kan chim te law CNA kan ralkap pawl i an cawlcanghnak CJDC pawl i an cawlcanghnak cun a bik in Hakha le Thantlang he CDF kan nau le an cawlcanghnak kong tete hna zong kha cun zaangfak an si maw bochan an si maw bochan awk an tlak maw an ralṭha maw hei ti bantuk tete kong zong kha mu ke practical ciah nuam tein zapi zaran bantuk nih kan i fian khawh nak hnga ding te khan na van kan chim khawh ahcun kan i lawm ko lai. Ka lawm tuk. Keimah ka chimmi ka cu tlam cu tling lai lo nain ka hmuhmi kha ka ka vel kha ka hei chim ve ko lai. Ral doh hi timlam cia tein khan rak tuahmi a si lo i cun atu kan nau kan ralkap pawl hi CDF an si ah CNF an si ah CNF tu cu piangbu tein rak thomi khan si. I CDF hoi hna cu ruang tampi ruangah a hung chuakmi a si tikah khin a tawinak in cun i CDF kan ralkap pawl hi ral doh duh ruangah i khuachung i um khawh lo ruangah i tlum lo ruangah tuah awk hngalh lo ruangah ral a thomi kha an si lo. I hi ral thawh a herhmi dirhmun an phak caah khan ral an thomi kha a si ti kha kan miphun ning pin khan kan hngalhmi si. Cucaah cun ral an hong thawh tikah khan cun a rang tuk fawn i atu February ni khat in atu April na li in khan CDF he April ani thla cu ka palh cun van ka ngaithiam te law April thla ni li in khan CDF he official tein an thokmi a si. Kha April in khan zapi nih kan van theih hi cu June hrawng ah khan si. June hrawng in hin cun hei tuak law atu December sakot thlaruk chungah hin Kawl bia ka duh tukmi cu doh doh pah an kan cawng cawn pah an kan doh an ti maw mah kha doh pah in an cawng cawn pah in an doh i cu dirhmun in cun a hong chuakmi an si. Tikah thlaruk te lawng an si rih fawn i cu chungah cun atu kanmah Hakha Hakha CDF dirhmun hoi hna in cun minung pakua nih khan nunnak an pek cang. Cun atu he a mit a cawmi, a kut pahnih tanmi, a ngal tanmi kan ralkap pawl he Aizawl ah hin tu hi minung 15 an um. I kan ralkap pakhat hoi hna cu a mit pahnih tein a caw i zeitik hmanh ah mit khua hmu ti dingmi a si lo. E khakha ka van ka van telh tak duhmi cu zeidah si ti si CDF movement hi ahohmanh nih ṭha tein plan suai cia tungtlang chiah cia bu in thokmi rian a si lo caah khan doh pah kah pah Ngaingai cun CDF rak i thok kha sandah a piahmi pawl ralkap nih an kah tuk hna ruang khan meithal kan lak lai kan kah ve hna lai sandah piah luatnak fang ah ti bak in khin rak thok tiang khin rak si phah i cu chung in cun ka hei zoh tikah khin tlam a tling maw tling lo tiah khan cun tlamtlin hi cu American ralkap te hna hmanh an tlam a tling lo i mu mah kha kha CDF kha tlam a tlin na tlin lo tahnak zong khi keimah cu ka fiang lo atu an dirhmun tu khi atu tiang an dirhmun ka hei zoh tik tu ah khin upatnak ka pek hna i keimah pumpak leader zong hi CDF va si ve ning law sandah va piah ve ning law anmah tluk in organize ka tuah kho hnga maw ti ka ruah khin ka tuah khawh hnga lo dingmi ka fiang tuk cun anmah tluk zong in ka ral ṭhat hnga lo dingmi zong kha ka fiang ngaingai i zeidah an lawh ti lei kam in khan ka tawinak in ka van langhter duhmi cu upat awk an tlak timi lawnglawng kha keimah nih cun ka chim khawhmi a si. I soisel awk in khin kan chim a si si ahcun soisel awk cu Bawi Jesuh Khrih hmanh kha misual a si tiah an hei soi ko i vailam cah cung tiang ah khan an thah ai maw. Soisel awk ti ah khin cun kanmah le kan tahnak nih khin a va ngeih hnga i kha thil tampi soi awk zong kha kan theih cio nan theih cio ko men lai nain kan atu lio ah keimah pumpak ka hmuhmi cu kan herhmi hi miphun nih hin ral tei a si caah hin ral teinak lam ah hin human resource ral hriam a tlaimi pa cu hriam tlai a dohmi an um lo zeitin hmanh kan tei lai lo kan zai zong ah kan tei lai lo kan tlawh kan ciar zong ah kan tei lai lo kan surrender zong ah kan tei lai lo ral hriamtlai pa cu hriamtlai in doh ve mi an um lawnglawng ah khan tei dingmi si. Cucaah cun atu hin zeitluk hmanh in khin dollar khi million million zong khin va tho ko u si law ral doh ngam taktak mi ralkap kan ngeih hna lo in khan cun zeitik hmanh in ral teinak lam kha um lo. Cucaah cun atu dirhmun ah khin kei ka ka an ṭhut dir ning an an tlonher ning an biaruah ning an khuaruah ning ka hei zoh i atu tiang an ral doh ning zong ka hei zoh tikah khin keimah pumpak in cun ka upat ngaingai hna i duh zong an nung bochan awk zong an tlak ti kha keimah nih cun ka han langhter ka duhmi si. Kan hnulei vau ruang zong khan ka chim pah i CJDC zong ṭha tein meeting kan tuah i bia kan ruah tampi an ral dohnak kong zong an kan chim i video hna zong ka yaih i cheukhat cu an nihchuak tete zong khi a si anmah lila zong kha an va ni hna i ka hei zoh hna tikah khin ca a cawng cuahmah liomi mino lawng te ruah lo pin ral an van do tikah khan zeitluk in dah lungthiang tein thil ṭhalo kan doh timi pom buin an kal le har le fen ngaingai cun kan bawm kho bak hna lo cu mu uniform hmanh kan cawk piak kho hna lo rawl zong khim tein kan tuah kan pe kho hna lo piang ko hei chim ahcun cun kaden hmanh tok kan cawk piak khawh hna lo cu mah tikah khi bu in khin pakhat hmanh an tha chia bak lo an i lawm tuk i an tuahmi kha zeidah si kanmah tu khi kan hmai an kan khap lo cu i kan CBCUSA Vice Chairman pa President pa Roland Van Bik zong nih kan kan ralkap pawl a kebei mi pawl kha a ke tan a hau mi pawl kha kan va leng hna cu kan va leng hna bia kan ruah hna tikah khin anmah tu khi mithmai bi tein an um cu anmah cu an ke bak an pek an kut bak an pek bu in khin khi anmah tu nih khin kan hmai an kan khap lo mah tluk dirhmun in khin ral an dohmi ka ruah tikah khin kei cu CDF CNA he bochan awk an tlak bak timi kha keimah pumpak in cun ka pommi si. Cun atu kan ral teinak ding ca hin a zei bantuk US US nak zong in UN nak zong in ral teinak taktak cu CDF, PDF le EAO timi CNF te hna thawng in hin teinak ca cu ruahchannak kan ngeihmi khi si ko. Anmah hi um hna hlah sehlaw zeitluk biachim na thiam ka thiam zongah zeitluk kan nal zongah zeitluk catial kan thiam zongah hi CDF CNF um lo in cun a zei ralkap teinak lam ruahchannak hrimhrim khi pakhat hmanh a um lo. Cucaah cun atu lio i kan hope kan ruahchannak ral teinak ding caah pakhatnak cu CNA, CNF, CDF an si ko ve kanmah Chin caah cun maw. Cucaah cun i kanmah dirhmun in cun keimah pumpang ka va hmuh hna ning in cun upat awk an tlak ngaingai i bochan awk an tlak ti zong kha keimah nih cun kan hnulei vau ruang zong khan ka hei langhter i atu zong nan hal ka hal caah khan ka van nolh ṭhan duh i e ral an donak kong tete hin hei ka chim tawn i anmah nih cun chimnak nawl an ka pek le pek lo cu ka thei lo i e voikhat hoi hna cu KKG pawl kha ral ral tuk ah kan kal an ti. Anmah ralkap tu kha uniform an rak suk lo an ti cu Kawl ralkap kha. Mah tikah cun anmah ralkap tu kha uniform lo an rak i hruk tikah khan kanmah tu kha uniform he kan va choi i ralkap pa nih khan nan nih zei phu an kan ti an ti. PDF maw nan si a kan ti. Kan si lo, kan nih cu CDF kan si kan ti ti. Mah khan ralkap pa zong cun CDF zong cu thei ve hlah. Mah khan okay a ti ko e. Tlawmpal a bawipa kha hei chimh ciammam i mi hi an nih cu PDF an si lo CDF kan si an ti tiah a hei chimh cu. Ai ce khan ha kha pei a kan that dingmi ral cu an si cu kap hna kap hna ti an kan ṭhuat ciammam cu kan hui an ti an kan fak taktak an kan kah an ti hei chim duhmi cu caan caan ahcun kan kan ralkap pawl he ral an dohnak ah khan nihchuak capo bantuk dirhmun an phak caan zong khi tampi khi an hei ka chimh i Hakha hoi hna cu kan nau kan ralkap pawl nih cun kan CDF pawl nih cun ralkap pawl hi van ṭhio inn ah an maw van ṭhio inn chung kha an i thup tuk i kan kah hna le kan meithal nih khen ding van ṭhio inn kha a bauh kho fawn lo an ti. Zan khat cu anmah nih an an hngahmi gate ah khan zan khuadei te kan va hngah i zingka bak i nitlang to i an hung thawh tu ah khan kan kah hna i anmah kah duh ahhin cu an hngahmi gate hngah hau te an ka ti. Cuka hi ruah tikah khan video hmanthlak bantuk zong khi a lo i zeitluk in dah an tuahmi an fian kha keimah cun ka hei ka hei theihthiam piak ngai hna. Cun Falam lam i motor tampi rat lio ah khan an zapi te kha an va bawm i kha zapi nan theihmi si ko lai i. Mara kan naupa te hi kan ralkap pa te hi KIA rak tlungmi um an ti. Mah mipa hoi hna cu ralkap pawl kha an chuah lo tuk ah hin ruah kha sur tuk i a lungrawk tuk cang i an motor ka chung bak ah khan a va kai i mi vialte kha a va kah dih hna an ti. Amah cu kan pu le pawl nih khan kan pupa pakhat nih khan bochanmi nih khan ah hi pa hi cu amah nih kha va tukpi hna tikah khan jump promotion a reng kaiter ko an ti an kaiter an ti mah mah kan ralkap pa te zong cu kan va tong i Cu tikah ka hei chim duhmi cu um, ral an tuknak zongah siah zei bantuk dirhmun uh, an khuakhannak meeting tuah si zongah CNA, CNF, CDF cu kei cu kan miphun caah bochan awk tlakmi an si ti kha fiang tein hi hmun zongah hin ka van nolh ṭhan ko duh. Cun zeitluk in dah mipi nih hin kan bawmh hna a herh ti tu kha cu a kam kip in au si kaw keimah thengnak in khan anmah CNA kan pa le pawl an chimmi khi kannih pawl cu kei hoi hna cu pastor ka si caah anmah tluk politics zong ka thei lo i anmah pawl an kan chimhmi chung in khin atu kanmah CBCUSA dirhmun zong in rian kan van ṭuan lai te khin proposal project proposal kha kei zong kha an ka ṭial ter ve ka ṭial ve. Mah chungah cun hmaikhatnak ah khin fiang ngai in khai langhtermi cu atu lio caan hi kan miphun nih ral nganpi kan ton lio caan a si. Kan miphun ningpi in kan thih dih khawh lio caan zong a si fawn. Cun kan biaknak, kan nunphung, kan holh thlaupiak khawh kan si lio caan a si. Cun ralkap uknak tangah vawlei dongh tiang te tanlannak caan kan kan chan thluangthluan in hin ralkap uknak tangah North Korea te hna bantukin khan phak khawh lio caan a si. Cun kan Lairam hi miphun dang kut ah caan dongh tiang phak khawh lan caan a si. Ngaingai cun miphun dang tang kan um kan ti nain tiang te hi cu a ṭha deuh ngai rih cu atu hi kan sung si ahcun a zual taktakmi miphun dang ta khi kan si cang lai. Cun teinak kan va hmuh tik zongah khin ruah awk ummi cu atu hmanh han teinak hi va hmu usulaw kan i Laimi cu kan ṭhawn lo ahcun miphun dang pakhatkhat nih khan rak rak den ṭhan khawhmi cun khi kan si ṭhiamṭhiam. Cun teinak kan va hmuh hnu zongah hin ram le miphun sersiamnak rian hi tam tuk dingmi si. Miphun tlawm kan si caah hin miphun dang nih tuk le lak khawhmi zong kan suk ṭhiamṭhiam. Cun uknak rian, fimnak rian, ngandamnak rian le ṭhanchonak rian ti bantuk rian ṭuan awk hi a tam tuk. Cucaah cun atu Laimi nih khua kan ruah tikah khin Hakha Thantlang hrawnghrang ah ralkap kan dawi hna lai hei ti fiang hei ti fang tiang khi si lo khin Lai miphun hi miphun pakhat kan si ve. Pathian nih Lairam a kan pekmi hi lawmh tuk ding si. I vawlei cung hi vawlei hi a kau ti lai lo i minung tu kan i chap thluahmah lai. Mah tikah cun vawlei man hi a fak chin thluahmah lai. Mah tik cun Lairam timi a ngei vemi miphun kan si cu Pathian thluachuah vialte lakah thluachuah sunglawi bik si. Hi kan miphun nih kan miphun ningpi in kan dirkamh dingmi, kan kilven dingmi, kan sersiam dingmi si. Cucaah cun atu hi caan ṭha bik kan ngeih lio mi cu zeidah kan tuah hau, ṭuanvo kan lak hau kan ti si ahcun thah dih a kan tim cuahmah mi ral kha kan tei hrimhrim a herh. Kan miphun himnak rian hi kan ṭuan hrimhrim a herh. Cun kan miphun, kan nunphung, kan holh ca, kan biaknak hi kilven hrimhrim a herh. Cun ralkap uknak in luat i democracy uknak a si khawh cun independence hmanh hi kan ngah a herh. Cun miphun dang nih ukmi si ti bak loin mah tein aa ukmi miphun kan si a herh i. Cun Roland Van Bik nih a kan ti ṭheumi cu Laimi cu sianginn ṭha kan kai lai ti lawng khi kan i ruahmi lak khan a sang bik i kanmah hi kai awk a ṭhami sianginn a ser phun kan si ve ti kha kan i ruah kho tawn lo te. Caan tampi cu mi nih hei uk phun, mi nih tuah tuahpiak ciami lawng kha a va kai phun kanmah nih sianginn ṭha ser timh loin mi nih ser ciami sianginn ṭha catang sang va awng phun level lawng kha kan ruahnak khi dot hnihnak level lawng ah kan um rua. Makha dirhmun in khan kan luat i Lairam hi Laimi nih sersiam ding, ṭhanchoter ding, sianginn ṭhaṭha zong sak ding, uknak ṭhaṭha ser ding, a luatmi ram, mah tein aa tawlrelmi ram kan si hrimhrim dingmi kha atu te hin kan ruah chih dingmi CNF kan pa zong nih an kan chimh tawnmi kha a biapi tukmi thil si. I mah nak i van ralrin deuh dingmi cu atu ah hin khi kan ral khi zatlang ral kan hmuh lo i kan hnulei zong ah fak ngai in vaurawng ah khan kan GS nih a chim i khakha tu zan hi zong van bawmh ṭhan ka duhmi cu khi defense level lawng in kanmah khua cio hrawnghrang la kanmah pawngkam cio hrawnghrang kha meithal zun hnih thum he kilven kan timh si ahcun kan miphun ningpi bak khan mei an kan khangh khawh an kan thah dih khawh ṭih a nung tuk mah caah khan kan miphun ning bak in khin hmunkhat ah ral kan thazaang hi kan fonh i ral kan doh bak hau Lairam kan ven bak hau mah caah cun kanmah pawngkam lawng ti ngah lo kan dihlak bak in khin hmailei i Lai miphun future Chin kong khi ruat bu in la independence level tiang zong federal level tiang si zong ah national level bak in khan lungput ngei in kan tan lo si si ahcun kan miphun hi kan ci mit kho mi dirhmun ah kan dir mi si cucaah cun bawmh an herh maw herh lo ti kha cu a tam tuk lai caah khan atu hi kan ci mi khawh lio caan a si caah hin ka zaang a der cang ti zong ngah lo thazaang tu chuah chin thluahmah kan hauh lawng hmanh si loin kan thazaang hi fun chin thluahmah hau tahchunhnak ah kan nih Hakha hi atu cu Hakha CDF nan si caah kan nih Hakha hi khuapi si Chinpi ne i khuapi si capital city si tikah ral hi an ong man sung tu Hakha an kan tei si le Lairam cu an uk khawh ko lai Hakha an kan tei lo si le Lairam cu an uk kho lai lo mah tluk in khin a biapi mi kan si Hakha hna hi cucaah cun Hakha khi tuan deuh i kai khuathar kan upa i a chim bantukin Hakha kek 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 lo a zei Hakha um e um lo ti nak nak khin Lai miphun vialte nih Hakha khualipi hi kilven ding zong hin ṭuanvo kan nei. Cucaah cun kan zapi te bak kan ṭan a hau. A ruang cu Jerusalem rawh cu Israel miphun rawh si ko, Washington DC khang cu USA khang si ko. Mah bantuk cun Hakha dih ni cu Laimi kan dih ni si ko. Mah ca khan khi lungput he khin lungput kaupi he kan ral hi kan doh hrimhrim a hau. Cucu lungput he kan doh lo i khi emotional level sawsawh a ka pa pei vei hnih an bengh cu hei ti thinhun phun a kan inn chak pei mei an khangh cu hei Hakha Chin Usi sang pei mei an khangh cu hei ti i thinhun men sawsawh i a uico nih a kan bauh i kan thinhun tuk i lung in kan van dawi kan kaltak phun men in khin ruah ding si lo kan miphun ning pin zeidah kan ton khawh timi ral pem bu in khin kan celh ah celh lo ah kan tei ah tei lo ah hi thil hi kan doh ding a si timi lungput he mipi he kan ṭan chin ding kha a biapi tuk i zeitluk in dah bawmh an herh ti tu ah khan cun nan theih bantukin ralkap he an kah caah khan kan ralkap pawl cu kannih cu sifak ram kan si caah hriamnam ah kan sam a bau. Cucaah cun lamkip in an i zuam cuahmah lio a si. Hriamnam hmuhnak ding caah cun tangka tampi a herh ko. Tahchunhnak ah nan theih ko i atu CDF kan ralkap pawl nih meithal an cawk tikah hin atu he dollar 7200 hrawng an pek lio si. Hei tuak law dollar 7000 cu le 200 cu tuak law meithal zun 1200 cawk ah khin dollar 8.7 million si cu. 8.7 million timi cu tahchunhnak ah CNF i National Emergency Fund kha 7 million hrawng an hmuh i ni kum i ni kum kum khat chung vialte Laimi nih kan thawhmi nih khin meithal zun thong khat hmanh a caw kho lo. Mah caah cun Laimi hi uar kan um tuk tutan cu kan miphun ning bak in kan tho. Nan ti khawh tawk cio nan ṭang. Khual kip, peng kip, tlang kip, mah le hawikom hoih zong in ṭan si, mah le koi sang cio kha i khawmh i mah le hawikom kha bawmh cio si bu ah Laimi kan thazaang hi tampi kan chuah rih i kan miphun vennak ding caah kan ram vennak ding caah hin kan ṭan deuh hrimhrim cu a hau ko i nan thil a rit ko, nan re zong a thei ko nain nanmah le zawn hin nan umnak hmun in fakpi in chinchin cu kan herh ko. Kan nau le kan nau le ti cu Reverend Thawng Ling nih duh lo te kan hnu le ka chim cang nain van nolh ṭhan ka duh ko mi cu kan ralkap pawl hi an kut ah ralhriam tling tein an nun an i ven khawh nak hnga ding caah kan bunh piak hna nak ding caah hin million 30 hrawng a hau. A tlawm bik million 30 in 50 kar a hau. Cucu million 30 cu hei tuak ulaw atu US ah minung thong 30 kan um cu minung thong khat nih 1 million thawh hau. Ma cu dirhmun cu kan phan. Cucaah cun vawlei cung Laimi vialte nih kanmah le zawn cio in fakpi in ṭan can hau ko ti kha van chim ka duh. An ei an din kong tu khan cun kan kan ralkap pawl an buai lem lo. An ralkap an si caah hriamnam lo i raldoh tu cu an i harh ko. Eidin kong tu cu a ummi paoh kha an ei khawh ko i atu tiang cu Lai miphun chung zong ah hin hruaitu dirhmun in ka hei lawmh tukmi cu kan sifak cio ko nain nan rak thawh cio tikah a pengtlang kip CDF rawl ei rawl ei awk te cun nei cun a mute kip CDF rawl cu an ei kho ko. Hi hi nan thazaang a si. Hmailei zong ah ṭan chin ding si ko ti kha zei ka chim zong kaa fiang sek lo nain na question cung in khan ka siaherhmi vialte tu ka van chim ko. Ka lawm tuk. Tlinh lomi um sual sia cu van nolh te law. Siseh, kan i lawm Sia Thawng. Thazaang peknak bia na van chimmi cung zongah kan van i lawm i atu hoi-na khan na van chim i meithal zun khat ah thong sarih le zahnih hrawnghrang a cheukhat Kalaymyo hrawnghrang hna cun thongriat hrawnghrang a si ti si kaw a fawi bak lomi si. Cu pinah nizan ti ni ah Hakha lei kan chawnh hna tikah AK-47 kuan zun khat bak ah hin thonghlei nga hrawnghrang in a phan ti si i thonghlei thum in thonghlei nga karlak. Cuti a si si ahcun zun khat manh hi dawkaw dollar fanghra bak in cawk si tikah atu ral kan teinak hnga ding ca hin daithlan khawh zong a si lo, zaanghlei cawi lo khawh zong a si lo. Cun atu bantuk i saduhthahnak men le thlacamnak men men zong khan a ngah bak lo timi idea kha na van chim duh bikmi kha si. Atu zongah zun 50 kan cawk lai kan ti sisi ahcun dollar tingthum le thong sawmruk khi tlawm bik a hau. Zun zakhat kan cawk lai kan ti sisi ahcun ting sarih le thong kul bak khi hau hoi. Cu ti si tikah zun zakhat cawknak hnga ding ca le a kuan he vun ti ah khan cun million pakhat bak khi hau. Cu tikah nihin ni caan ah hawi le kom u le nau vialte hna a kan zohmi hna zong nih nan thinlung nan ruahnak te ah Pathian zong nih rian ṭuan sehlaw zeizat dah kan i tel timi nak caah in khan a rak biapi deuhmi cu kan si khawh chung tein nihin ni tiang ah hi rianṭuannak ah kan i tel ve maw timi ti kha ruat hmasa hna usih law a tlawm a tam ti tu kha cu kan tha le zaang zong kha aa khat cio lo caah khan kanmah le kan sining cio tein khan thazaang chuah ding tu kha kan thinlung ruahnak ah caam seh timi te zong kha van chim ka duh i kan i lawm. I atu i biahalnak lei ah kan van kal lai i ṭhan in tlawmpal ahcun atu hnu minute 15 pakul hi kan van la rih lai i tuzan a van kan zohmi zong an tam ngaingai. Nan cungah kan i lawm tuk. I atu i siathawng kha chikkhat kan van dinhter ta lai i hika hmun i ka hawile pawl kha hika hmun ah Ṭhilian siseh, Usiang siseh, cukhawh cun Pa Biak si hna seh, caan karlak te i nan siaherhmi biahal ding a si zongah cun nan siaherhmi mipi sinah chim nan herhmi tete hna kha minute pahnih thum cio caan kan van in pek ta hna lai. Usiang nangmah kan van in pek ta hmasa bik lai. Na aw a pit. Se biachim awk ti ahcun tulio cu biadang pi zong khi chim awk hi um lo. I kumthar Pathian nih damnak kan pek, kumthar kan phan cang hna i Pathian dawtnak in ram ṭha kan phan hna. Rianṭuan kho dirhmun ah kan dir. I um, atu nai zong khan nan comment te khan ka vun rel i cheukhat na khan cun zia Hakha pe kan ruah ko cu tiah kan farnu hna na ka vun kan ti. Cun a Hakha si lomi Zephai pa nih tluk thazaang na kan pek cu kaa lawm timi zong khan in comment te ka rel i kaa lawm timi te kha chim ka duh. Atu nai Sia Thawng chim bantuk khan Hakha cu Laitlang kan Jerusalem pi si ka ti ca khan ka ṭan ve nak si. Keimah pumpak zong zeihmanh ka neih hlei um lo. Asina-te hin ka thinlung te nih ka dawt caah tu khan si timi te kha chim ka duh. I atu nai sia thong nih vun chimmi zong khan kan mipi zong nih tampi thei lo nan um lai tu hi kan nau le hi cheukhat an ral chia ral zon kap ngam lo timi hna tampi an um cu an kah tuk hna an ral tha tuk timi hi rak thei u atu ah i zeikan tilai zapi khi a leng ah vun chim awk tha lomi te kha tampi um ca kan chim lomi se mipi nih nan theih lomi tam tuk um ralthli te nan do ralkap an kah lengmang hna timi zong kha chim ka duh i mah ruang kha tu bantukin aa hliammi zong kha tampi an umnak si. A ke bulmi zong an um. Tunai chim bantuk khan a ke dil, a ke aa tanmi, a phei aa tanmi, tunai vun chim bantuk khan an mit tiang Pathian nih tlamtling te rak ser ve ko mi hna kan fa kan nau le pum tlamtling an um. Cun nunnak aa pim zong tampi an um cang timi kha kan mipi rak thei ṭhan u. Cun an herh bangmi kha tam tuk caah tu bantuk raldonak ding hin tam tuk herh caah khan zeikhom siah kum thar ah hin cun nan la kha nan hmuhmi te ah khan Pathian nih thluachuah pek hna i cheuhra cheukhat nan chiami pinah khan cun CDF kan fanau le caah kan ralkap hna caah khan January thla si caah khan budget plan kha rak i tuah u law keimah ca kan duhmi hna cu keimah pumpak zong kaa tuah i makha budget plan ti kha kan tuah piak u. Kum hlun a tho lomi vialte zong kum thar cun kan khe thawh khoi zuam hna usih kan ral kan tei bak lai. Keimah cu hi project ah kaa tel ve mi hi a ruang hi kan tei hrimhrim lai timi zong ka ruah cu kan tei lai timi hi ruahchannak kan nei. Pathian fale kan si. Pathian a zumtu Kawlram pumpi ah Kawlram pumpi cu Buddhist ram a si timi hi ramdang kan phak zongah asylum kan sok zongah refugee kan sok zongah kan chim pengmi cu Buddhist ram a si a ṭhawng tukmi si kanmah Laimi te lawng hi Laimi cu zakhat ah 95 hi Khrihfa kan si ti he kan chim i hi Buddhist hi thil ṭhalo uknak ṭhalo nih a kan tei ding hrim zong ka duh lo. Hi pawl hi kan ram in rakai a kan tei ding a kan thahmi hrimhrim zong ka duh lo caah khan biatak tein ka si khawh tawk aa tel ve nak si timi zong ka vun chim ka duh. E ka dawtmi ka miphun hawi hna Laimi vialte hna a hleice in Hakha peng ummi Hakha khuasami hna a Pathian dawtnak in keimah hi kan ka unau Zophei pawl zong ka timi hna cu Pathian an dawt hna i Hakha atu nai kan u Ṭial Cung Thang pa nih vun chim bantuk khan Hakha zong hi tu ah vawlei man te hna a fa ngai kai ngai i Hakha te hna i inn hmun an neih khawh i thluachuah a si nan ṭan pe hau cu tiah ka ti hna i kanmah Zophei chung zong phaisa tampi an rak thawh timi te zong kha vun ten ka duh. Ka miphun a simi hna Zophei miphun CDF Hakha ca cawlcanghnak ca rak thomi pawl nan cung zong kha lawmhnak vun bet ka duh. I ka chim duhmi cu ṭang ko sih. Hi nakin 2022 biatak te ṭang ko sih. Phaisa le aa tel lomi zong kha biatak tein budget plan CDF Hakha ca rak kan tel piak u timi te tu kha ka vun in cah hna lai ka lawm. Usiang kan i lawm tuk. Cu khawh cun zeilo kha ka van pek ta lai. Pa Biak Canada in nangmah ka van pek ta lai. Biachimnak ca ka vun hmuh ṭhan ve ca ka lawm. Chimmi hi cu chimkel chim dih kha va si lengmang ko e. Kan chim voi hra cu tulio kan herhmi cu lungrual tein kan si khawhnak cio in Ngaihchiah chawva te tunai i vun chim bantuk khan thlacamnak sawsawh lawng hmanh khan za ti lo. Thlacam hna biapi tukmi si pinah mah pumpak hrimhrim zong in kan ngaihchiah chawva hrimhrim in kan ṭan caan a cu a herh timi te kha a va si mah kha cu a biapi bikmi a si ko i. Cun kan chim lengmang bantukin atu hin kannih hi Hakha CDF sport team hi Zeidah si ti si ahcun monthly budget bang a kalmi kan si. Monthly budget kan ti tikah Hakha zeiti lai Hakha inntung a bunh komi an si i cun silo sila Hakha peng Hakha peng kan ti tikah Senthang tikah mi e Zokhua peng ti bantuk Hakha khuachung khuasami vialte hna hi zeiti lai rianṭuanmi paoh cu pa kha USA cun zakhat ti bantuk te pa rianṭuanmi kan nih Canada a si ahcun 150 ti bantuk kan i tu nu a si ahcun zakhat hei ti bantuk kha kan i tu i chim duhmi cu khakha monthly budget in a kalmi kan si caah nihin ni caan zong ah hin kan umnak khua cio ah kan umnak sang cio ah zeingtilai Kha bantuk i thla fatin te thawhmi plan chungah khan zaanghlei cawimi chungah khan naa tel ve rih lo sual a si a si ahcun zaangfahnak tein local committee cio kha rak contact hna u law Nan si kho tawng rak zuam lo Hakha CDF kan ti tikah khan atu Hakha kek bak kan timi lawng si lo. Cun atu Hakha peng bak lawng si lo. Hakha hrimhrim i inn a nei ve lo a nei ve Hakha inn tung a bunh ve mi kan si ahcun hihi project chung le hihi cawlcanghnak chung kan i tel dih ding ah khan ka vun in sawm duh hna i kan chim voi hra bantuk cun atu i online tete kan vun au pah zong ah hin tuzan zong ah thongkhat a rak lut i ti bantuk tete khan online kan au pah tete zong ah a hlei in ti khiti bantuk zaanghlei cawi in a hlut a kan dum cikah zel peknak zong kha a vun i ṭial ko ca kha bantuk tete zong khan zaangfana tin zaanghlei vun kan cawipi u law hi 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 kan dohthlennak hin pumpak cio in kan i tel a hau i cun kan i tel lawnglawng ah khan nan chaw umnak ah nan lung zong um ve lai ti kha va si bantukin kan kanmah zong nih kan ngeihchiah kan chawvan kan ṭan kan la hna lai i ka ṭan kan lak rualrual in khan zeintila kan lung zong kha um ve chih lai bantukin teinak kan hmuh tik zong khan lunglawm taktak in ti bawlung bawlung aa chuihmi nih Hakha kan si bawlung team chung i teinak a hmuh tikah ka chuih ve lo zongah tahchunhnak ah a chuihmi taktak ah kaa tel lo zongah Hakha ka si ve caah silole constitution te pekchanhmi silole keimah lei in rak timhtuahmi ṭannak ka neih ve tikah khan teinak kan hmuh tikah lunghmuih khun bantuk kan i lunghmuih khun bantuk khan teinak kan hmuh tik zong khan na lung naa hmuih khun ve nak hnga ca ding ah khan kan neihchiah kan chawva hrimhrim in ṭan lak rak rak la ko hna sih. A cheu nih CNA ma kan bawmh deuh lai, silo CDF ma kan bawmh deuh lai, PDF ma kan bawmh deuh lai, silole IDP ma kan kan bawmh deuh lai ti bantuk IDP ma kan tangka khua zei paoh khan kan kuat dih a hau. Kan ṭan dih a hau. Zei ruang cun teinak kan hmuh nakhnga caah hi vialte kha kan zapi te a zapi te a biapi dihmi si i cuti kan ti tikah kan ngaihchia kan chawva zong nih a celh bak lai lo asinain a si khawh chungin kan ṭan khawhnak kip ah khan ṭan la dih hna sila kei cu a Chinland Club ah ka ṭhang ka ṭang cang ko CDF ka cang cang ko cuka cun ka pe cang ko ti si lo khan monthly base bak in hin vai kan budget budget bak kha i suai heh tiah a si khawh tawn Chinland Club sia CDF a sia a phun phun in te vau ruang tlang au mi zong va si ko ti kha kha vialte kha kan thazaang aa hlumnak si ko ca khan kha zeihmanh ah daithlan hrimhrim khawh a si lo kan ṭan dih ding hrimhrim a si timi te tu kha ka vun chim khawh mi siseh a caan kha a sau tuk lak awk a ṭhat lo caah ti nan cungah lawmhnak tampi kan ngeih hlei in kan i za ah kei kha ka um lio mi a si caah khan Canada chung hrimhrim i ngeihchiah chawva hrimhrim ram le miphun caah thazaang a pe i monthly base bak in budget aa sui ve aa tu ve i zeingtilai a thawh ve mi nan zapi te cung khan lawmhnak tampi keimah pumpak zong ka nei i cun a si khawh a si ahcun a thawh a thawh kho rih ve lomi zong kan kan um sual rih a si ahcun heh tiah monthly base in thawh khawh le zaanghlei cawi khawh kha i zuam cio hna si timi te zong kha vun sawm chih chap ka duh lawmhnak tampi ka nei kha. Kan i lawm tuk. Naupa Ṭhi Lian nangmah caan ka vun pe ve lai. Ka lawm. A hmasa bik ah Laitlang lei in CNA, CNF le CDF kan nau le kan u le kan pa le hmasa bik ah ṭihzah upatnak he kan pek hna. Nanmah thawng in atu zong ralpi cu kan tu thluahmah cang ko i kannih nih cun zeihmanh cu kan i bawm kho hna lo. Sihmanhseh nanmah cu nan nunnak siseh, nan kut nan ke siseh, nan peknak cungah upat ṭihzahnak kan kan pek hna timi kha hmasa bik a chim ka duh. Cun kei cu tam tuk chim awk cu ka ngei le lo i hika zawn i a hnu i tangka thawh ding tete cu zeizat thawh ding le thawh lo ding kha cun chim cang ko bantukin thawhnak a thei lomi nan um sual si le macun nan umnak i local committee te hna nan um lo sual ahcun keimah zong siseh macun atu i kanmah Facebook page ka ti lai cu te CDF Hakha Sporting Team of North America timi zong ah khan message kuat khawh a si. Mah in khan pakhat khat nih khan pehtlaihnak an rak ngeih hna lai i nangmah i na tlamtlinnak bik kha ka zawn ah khan kan i tuaktan piak lai nangmah na tlamtlinnak ah khan na thawh khawh ko timi ti kha chim ka duh ka lo. Ku Ṭial Ku pa nangmah zong mi nih pakhat nih ka van in pek ve lai. Sikun seh sikun seh ka lawm. Vai kan bia vun tawi deuh ko cang selaw te khua hnu pa cang sia thawng tu zong nih kan vun ruah deuh te selaw. Siseh siseh vai ah tunai ah sia thawng nih a chim cang bantuk khan nihin ni tu caan lio hi kan miphunpi ning in lauh khawh dih kan ci ning in tlau khawh dih lio caan a si bantukin hihi Kawl ralkap sal in chuahnak lam Pathian nih a kan onhpiak caan zong a si tiah keimah nih cun ka ruah i kan U Cung Hnin nih a chim bantukin Min Aung Hlaing hi paṭha ngaingai a si. Lai miphun a kan funtomter ngaingaitu a si. Kan lung a kan fimtertu a si tiah kan U Cung Hnin nih a timi kha khattelei ruah ahcun a si ngai. Hi Laimi atu tluk hi kan lung aa rual hi cu um bal lo bantuk ah a tla i kan lung a kan rualtertu cu pakhatnak ah Pathian a si ko. I cucaah cun Lai i a ummi kan ralkap pawl zong nih lungdong lo tein kan khua kan ram kan venpiak hram rih u. Nan nunnak nan pek cang, nan takpum a chambau cang ti kan theih i kan hmuh tikah kan ngaih a chia ngaingai. Upatnak zong kan pek hna. I cucaah cun ramleng a ummi si zongah ramchung a ummi hna zong nih kanmah le kan si khawh tawk in an eidin ca siseh, an thil an puan ca siseh, an kuan an herhnak paoh cio ah khan mah le si khawh tawk cio tein Kawl nih an ti bang an te tapun te an ti bantuk te kan ti khawh tawk mi a hme bik ṭhim fangaw te tal cio khan rak i tel ko hna usih timi te kha vun nolh ṭhan ka duhmi si. I a hlei in Halkha fa hrimhrim a simi nih cun Halkha kan kilvennak ca dingah Halkha tiah ka ti lengmang tikah khan phundang i ruah lo hrim in kannih kha Halkha sport team kan si ko caah khan Halkha kha ka vun thliar khunnak te a si caah khan a ruah ziar ka thiam piak u ti kha ka vun duhmi si i a hlei in Halkha fa a simi Halkha in tungbunh nih cun na thawh lo ahcun vei ah utlak hmanh nih ka hawi sin a phar ka ṭih lo tiah a ti i Hihi Halkha kilvennak ca ding kan ralkap hna eidin ca seh herhhai caah bawmhchanhnak ca ding in naa tel ve lo ahcun kan pupa nih an ti bangin kan thih tikah sanu nih na til an dit lai an ti bantukin vei ah sakhi pakhat hmanh kah lo cu mithi khua ah tilhmehnak si tiah an ti i awnnak teinak kan hmuh ni tikah khin mi mithmai na khap ve te sual lai lo cu caah cun rak tho ve hrimhrim ko vun nolh ṭhan ka duhmi si ka lawm. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Tuzaan i kan biaruahnak he kan van ngol dengmang. Minute pahnih thum lawng kan van lak cang lai i mah caan chung te cun tawite van chim ka duhmi cu CDF Hakha Supporting Team of North America nih hin local committee tam ngai kan ngei. Cu ahcun atu Dallas area zong ah hin Pu Hrang Mang, Stanley pa hei ti bantuk le cakho cun Aa Ceu Sui Ceu Ling ti bantuk le Amarillo ah khin Run Za Thang hei ti bantuk pawl kha biatak tein a cawlcangmi local committee upa an si. Cu lawng cu si lo amah Dallas khuachung hrimhrim zongah Henry Uk sammeh thiam bakmi kan naupa zong kha biatak tein a cawlcangmi an si. Cun anmah pawl kha anmah le peng le tlang le cu khawh cu anmah le naihniam deuh in cawlcangmi committee hna zong kha an si caah khan Texas zong ah khan contact khawh an si. Cun Colorado lei zong ah khan Tapi ti bantuk pawl kha local committee an um hna. Anmah pawl zong kha Denver, Colorado, Oklahoma i ummi pawl zong nih khan pehtlaih khawh an si timi te kha van chim chih ka duh. Cun Michigan area zong ah hin atu i tuzaan i a kan telpimi kan naupa Ṭhi Lian nih hin biatak tein a cawlcanghpi hna i amah le Cun Cawṭhin ti bantuk kha local committee upa hruaitu an si hna. Cun Houston zong ah khan Alian Cung Lian Thang, Pu Cung Lian Thang ti bantuk zong kha a cawlcangmi an si hna timi te zong kha hika hmun ah zapi nih kan theih hna lo sual ah khan anmah pawl kha zeitik caan paoh contact khawh an si. Cun Indiana ah hin local committee an um hna i biatak tein Indiana local committee hi a cawl a cangmi an si. Pehtlaihnak nan duh hna a si si ahcun Thawngpi Lian Thawngpi Thawng Zapum Lian ti bantuk le cun Asang cu khawh cun Chambawi Hnin ti bantuk hna zong kha anmah local committee ah a cawlcangmi an si. Anmah zong kha pehtlaihnak rak kan ngeihpiak hna u timi zong van chim ka duh. Cun Eastern area hin Pennsylvania an um, New York State ah an um, cu khawh cun Maryland DC area hna le Virginia ti bantuk ah khan an um hna i Kanmah Hakha Thantlang pawl a simi paoh sinsin ah khan cun kha bantuk te kha thawngpang i hal cun van i theih khawh dih a si. Tuzaan zong ah khan DC area cun Pastor Cung Bawi Thawng ti bantuk zong khan um hna. Cu khawh cun hika hmun ah kan upa Pu Siang Kung ti bantuk zong kha pehtlaih khawhnak kan ngeih piak hna u timi te zong kha van chim ka duh. Cu khawh cun Syracuse zong ah siseh, Buffalo hei ti bantuk tete zong ah khan cawlcangmi local upa tampi kan ngei ko hna. Cun Arizona zong ah hin a cawlcangmi local committee an um hna i Pu Rual Cung, cun Apar pa ti bantuk le Sungsung pa ti bantuk hna pawl kha biatak tein nihin ni tiang a cawlcangmi an si hna. Pehtlaihnak rak kan ngeihpiak hna u timi te zong kha hika hmun ah van chim ka duh. Cu lawng cu si loin phone number zong in na rak kan chawnh. Cu khawh cun Facebook page zong in ca na rak kan kuat tawn hna. Nihin ni ah a hlam awk kan i theih lomi hna, cun pehtlaih awk kan i hngalh lomi hna zong nih lamhla pipi in na rak kan pehtlai i cun a karlak tete zongah na rak kan cawlcanghpi ca zongah kan i lawm tuk timi te kha kan van chim kan duh. A donghnak bik ah hi North America kan si bantukin Canada zongah hin Vancouver ah siseh, Kitchener ah siseh, Ottawa ah siseh, cun Winnipeg hei ti bantuk hna zongah khan hmun kip ka kip te Regina te ma si kha bantuk tiang zong in khan hi CDF Hakha rianṭuannak hnga ding caah thazaang chuahtu kan u kan nau nan cungah kan i lawm tuk. Tuzan hi lunglawmhnak biachim bantukin van langhter kan duhnak cu 2022 rianṭuan hram kan thawk lawng si loin 2021 chung i thazaang a chuahtu kan mipi hna nan cung hrimhrim ah hin kan i lawm tuk timi te zong kha van chim chih kan duh. 2022 zong ah hin kan ṭhawng deuh lai tiah zumhnak kan ngei. Zei ruang ti si si ahcun atu ah Sia Thawng zong nih a van chim rih lo hnga dingmi chim lomi te pakhat cu amah lila zong nih bia kan i ruahnak ah a kan chimh tawnmi cu atu i kan dothlennak hi zapi nih zeidah kan lawh tiah kan fian khawh nakhnga ding caah 60% cu kan Chinram ahcun kan tei cang timi hi kan thinlung put ah ruahnak ah um seh ti kha kan duh. Cucaah cun cu 60% kan tei cangmi cu kan ngol pingpang i kan daithlan pingpang a si si ahcun hnulei ah kan i thawn ṭhan sual lai. Mah caah cun kan mipi nih zaanghlei kan cawipiak rih ko u. Cun media lei in a kan bawmchantu kan hawile vialte hna zong rak kan dirkamh rih ko u, kan bawmchan rih ko u timi zong kha media lei in van chim ka duh. Cu lawng cu siloin North America lawng si hlah, Australia an cawlcang, Europe ah an cawlcang, Korea an cawlcang, Malaya an cawlcang, ram chung zong ah atu hi cawlcang hram an van i thok cuahmah. Japan ram tiang khi an cawlcang i cu lawng cu silo nihin ni kan theihmi bin tu kha Mizoram i a ummi kan mipi kan thisa khat unau hna zong nih hin kanmah dirkamhnak ca lawng si loin teinak kan hmuhnak hnga ding caah a lamkip in a kan dirkamh lio a si caah hi kan thazaang hi kan funthiam a si si ah khan cun teinak he kan i neih chin lengmang ko timi te zong kha nihin ni caan ah van chim ka duh. Hi dothlennak ah kan i telmi hi ningzah ding pakhat man um lo. Kan i tel lomi tu kha nihin ni caan ah i phuhrung ding cu si. Mah caah nihin ni caan ah i kanmah hi bantuk i a herh bik lio caan ah hin thazaang chuah khawhnak hnga ding ca zongah kan thinlung ruahnak kha i timh hna usih law cun thlacamnak he kan chawva zong kha kutsamh hna usih timi te zong kha a donghnak bik ah van chim ka duh. I a donghnak bik i van hal caan van pek ka duhmi cu tuzaan i special guest i kan sawmmi Sia Thawng ka van sawm ṭhan lai. I Sia Thawng nih minute pahnih pathum tein a donghnak te kha bia van kan chim piak lai cu khawh cun tuzaan ni kan tlang aunak he kan van ngol lai i Sia Thawng zaangfahnak te na van i menh dek maw? Minute pahnih thum te caan kan van Selaw ka lawm tuk. I kan chim lengmang bantukin kan duh lomi kan tong, i kan duh lomi ral kan do, kan i timh lo ningin ral doh a haumi dirhmun kan si. Miphun nih inn le lo tampi kan sung. Thantlang khua zong an kan khanghpiak dih. Zei si Falam lam i khuate tete zong tampi an khangh hna. Kan Hakha khua chung zong ah inn tampi kaang. Inn le lo cu inn le lo pinah minung nunnak tampi a liam i Atu lio ral kan dohnak caan ah hin hei biapi ngaimi cu ralkap pawl cu an cian tuk, ṭih an nung tuk, an kan thah dih lai. Hei ti bantuk kan tei bal lai lo, ralrin a hau ti caan hi a si bak lo. Atu lio ral kan doh tikah hin CNA zong nih siah CDF si zongah PDF si zongah ral an doh tik hin ralkap hi an zi a ṭha tuk i kan doh hna lai i an kan let lai lo tiah an ruah caah an dohmi si lo. Cun an kan that lai lo tiah an ruah caah an dohmi zong si lo. Ralkap hi ṭih an nun lo caah an dohmi hna zong si lo. Tei khawh ding an si tuk tiah an ruah caah an dohmi zong si lo. Cun phundang kan chim si ahcun te num hau ralrin an ralrin lo caah an daithlan ruangah an dohmi zong a si lo. Phundang kan chim si ahcun hi ral hi fawi tein hei nam khawh ding in an hmuh ruang zongah dohmi a si lo i atu lio i Kawlram chung pumpuluk nih PDF nih CDF nih EAO nih hriamtlaih in an dohnak cu doh a herh caah khan si ko. Cucaah cun atu lio caan ah hin a tam tuk in khin ralkap ṭih an nung kan tei lai lo ee, ralrin a hau ee ti i biasi i phaiter caan le i fimter caan zong si lo. Kan tuah a herhmi thil tu kha felfai tein kan tuah a herh caan a si i Pathian bochan bu tu in kan ral hi Bawipa nih a kan teipiak nakhnga kar hlan i thazaang chuah cio i zuam chin ko si ti kha donghnak ah chim ka duh i keimah pumpak zong hi CBCUSA dirhmun siah phun dangdang te zong fan kawl kong khai ruah ve tawn tikah khin atu Laimi nih hin 2022 chungah hin chungkhar minung pakhat cio ah hin thongkhat le zanga hrawng budget suai selaw tahchunhnak ah kan nih chung hi pathum kan si i kan dihlak ca hin thong li le zanga tlawm bik thong nga he budget suai selaw cu kan ti khawh deuh lo si le chungkhar pakhat minung pakhat ah dollar thongkhat hnung in ret in budget kan suai si ahcun Laimi hi USA ah thong 30 kan um i million 30 chuak ding kan si. Vawlei cung hin ting khat hrawng kan um i million 100 chuak ding si. Million 100 kan thawh khawh ahcun tampi kan ralkap he a thazaang ṭhawng ko lai ti kha Lai tuak tein tuak fawi awkah kei nih fan kong ah ka van bia ka van fun duh. Nan chungkhar khar a tlawm bik minung pakhat ah thongkhat ret in a tlawm bik 2022 he tangka rak i khon cio ko. Atu lio lawmh a um tukmi cu ram rian van ṭuan si tikah dohnak rian van ṭuan si tikah Laimi chungin bochanmi kan pale tampi cu minung pakhat ah thong 40, thong 30, thong 20, thong 15, thong 10, thong 5 tho men tam tuk. Hin ha pawl zaanghlei nan cawinak thawngin atu tiang dohthlennak kal khawh zong si. Cucaah cun khuasa kho deuh lawng rinh si loin Laimi paohpaoh nih minung pakhat ah tlawm bik thongkhat ret in thongkhat le zanga thonghnih ret in 2022 chung he a lamkip in thawh khawhnak lam kha timlam cio usalaw kan ralpi hi dohnak ding caan kan thazaang um deuh ko lai ti kha biafunnak ah ka van chim duh. A donghnak bik ah tu kan ral hi ka huam lo ti zong ngah lo, ka tha tho ti lo ti zong ngah lo, miphun thih lohnak nunnak kong luatnak kong a si caah hin duh a duh lo ah kan zapi te kan ṭan a hau. E atu nai kan upa ti bantuk khan i lawmh tuk dingmi cu atu hi ralkap uknak in luat khawhnak ding caah caan ṭha bik zong a si fawn i cu kan ngeihmi caan ṭha te cu Laimi nih lak thiam ko si ti kha biadonghnak ah chim ka duh. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Ka lawm tuk. Kan i lawm tuk. Ramchung ramleng in kan tlang aunak a kan theihpiaktu, a kan ngai zungzaltu, a kan share piaktu nan dihlak cungah kan i lawm. 2022 zong Bawipa nih damnak kan pe hna seh. Kan ram rianṭuannak hnga ding caah rianṭuan ding tampi um. A khua zong, a sang zong, a peng zong, a tlang zong, a miphun hoih zong an ṭuan ding thil tampi um i CNA zong dirkamh an hau, CDF zong dirkamh an hau, CDM zong dirkamh an hau. Raltuk ruangah kut le ke a bul i lungrethei vansang au in ummi kan hawi le kan ralkap hna zong dirkamh an hau. Cu vialte hna cu hmunkhat te i kan dirṭi ahcun kan ṭuan khawh ko lai. Kan dir kan dirṭi khawh lo i kan daithlan pingpang a si si ahcun mual kan pho lai i kan sungh dih cang hnu khan cun zeiti chimrel ding zong khi um hnga lo. Cucaah 2022 in cun kan thinlung kan ruahnak vialte hna zong kha timhcia tein mipi nih thazaang chuah ding in khan kan timhpiak u timi te zong kha van chim kan duh. I tuzan kan tlang aunak cu kha vial kha si lai i nan cungah kan i lawm tuk. Kan vuai lo sihmanhsehlaw kan rak peh ṭhan te ko lai. Kha kan i lawm mangṭha nan dihlak tein. Hello, kan i lawm tuk kha. Ṭha diu lo.